Nos kier a gradeci boso cada uno pa ta presente awe na nos anochi di debate. Nos ta bay cuminsa mesora mesora y nos ta kier a pidi tur personanan cu tin nan telefonnan celular pa bota esakinan na silencio. No ta exigi pa paga nan pero paga lo ta hopi mas miyo. Nos ta bai kuminsá mesora i nos ta kier a duna gradisimentu na e personanan ku a hasi e anochi aki posibel, kual ta Task Force Nation Building, kual ta forma parti di Bos di kual ta forma formá dor di Bos di Hubentut, Sindikato, Kas di Kultura, Minister President, Ministerio di Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar, Minister Ministerio di Enseñansa i Dienst Communicatie en Voorlichting. Hey, pa e anochi aki, meskos ku ya pasá manera nos tabatin pa e anochi Dia di Mama, nos tema ta responsabilidat di tata. E meta di e anochi aki ta pa konhuntamente debatí i diskutí pa yega na puntonan di enfoke i tareanan pa traha riba dje en konekshon ku e ròl di e hende hòmber komo tata den nos komunidat. Ok, mi ta ripití e meta di e anochi, sual mi ta haña sumamente importante, ta pa konhuntamente debatí i diskutí pa yega na puntonan di enfoke i tareanan pa traha riba dje en konekshon ku e ròl di hende hòmber komo tata den nos komunidat. Ok, i pa kada debate mester tin panelista i awe lo mi ke introdusí nos panelistanan. Ok, na mi man links aki banda nan mi tin meneer Anthony Correa, cual ta docente di Administracion, Economia y Informatica. Aplauso pa meneer Correa, por favor. Banda dje mi tin juffrouw Nifa Ansano, cual lo representa su mes avenochi. Tambe mi tin banda dje señora Josephine Betrian Gonesh, cual ta forma parti di Kinderbescherming Curaçao. Tambe mi tin banda di dje meneer Jursley Pisas. Jursley Pisas ta tata y tambe chauffeur di bus. Banda di dje mi tin meneer Rigobert Jacobs, cual ta un tata soltero. Tambe mi tin meneer Anne Marten de Vries, cual ta director di un instituto pa bienestar. Tambe nos tin meneer Hensley Koeiman, cual ta parlamentario y lider politico di partido man. Tambe nos tin meneer Jair Antonia, cual ta polis y presentador di programa na television Hombu Djis Mi Mes. Banda di dje nos tin tambe señora Josephine Bakhuis, cual ta ex abogado, pastor y consehero familiar y consehero pa hoben. Tambe nos tin meneer Eduard Joseph, cual ta presidente di Fundacion Expone e Muraya Invisibel. Tambe nos tin señora Lucille Alberto, cual ta presidente di Steering Committee Curaçao. Y tambe por ultimo nos tin meneer Calvin Varlack, cual ta pastor na Iglesia Gracia Abundante y tambe Presidente di organisacion Palu Pali Hombu. Ta lesa e manera. E ta Pali Hombu. Ok, y tambe pa manera nos debate anterior, esnan cu no tabata tey, tambe nos tin un panel di conclusion. E tarea di e panel aki lo ta pa scucha e debate y tambe analisa e debate y na final lo trece e conclusion di e debate di awenochi tambe dilanti. Y den e panel aki nos tin señora Jean Henriquez. Aplauso pa señora Jean Henriquez. Tambe nos tin meneer Eduard Reineta. Y tambe señora Morena van Grieken. Ok. Manera tur debate, e debate aki tambe tin regla y e reglanan ta lo siguiente. Lo trese e ponensia dilanti i kada persona lo haña 30 sekònder pa duna su posishon, sea pro òf kontra, i un motivashon kòrtiku si e ta deseá. Oke? Ta ripití e promé regla. Lo trese e ponensia dilanti i kada persona lo haña 30 sekònder pa duna su posishon, sea pro òf kontra, i un motivashon kòrtiku si e ta deseá. Despues di esaki, lo por duna opinion riba e ponensia i tambe e argumentonan ku e panelistanan a trese dilanti, pero den e promé ròndu no ta permití pa duna remarke riba e e opinion di e panelista ku a kaba bisa si e ta pro òf kontra. Pues e promé ròndu nos ta bai Pro of kontra so i despues ta remarká na momento ku tur hende haña un turno ta remarká riba loke e panelistanan a komentá. Oke, esaki ta kla? Oke, mi ta wak mi panelista. Komprendibel? Oke. I na momento ku ta duna opinion riba loke otro a remarká kaba, lo bai tin 45 sekònder te ku un minüt pa duna esaki. Oke, si na dado momento no tin ningun hende ku ke duna su opinion, lo por ekstendé mas ku un minüt, pero si tin mas hende ku nan man na laira ta warda beurt, lo bo tin entre 45 pa un sekònder pa duna bo opinion. Oke, manera mi menshoná tambe, ami komo moderadó lo bai wak e tempu i lo bisa esaki ta te akinan bo ta yega òf ku bo tin mag ke sigui bai nèt un tiki mas. Ok, sin mas retardo nos lo kier a bai kuminsá mesora mesora i lo mi kier a invitá tur presente pa wak nos pantaya ku nos tin aki na na mi man links. Panelistanan lo tin ku bira un tiki kidao ku neki, ok, pa nos por bai pa nos promé video. Un tata pa mi ta un un hende ku su yu ta wak komo un role model ku ta motivá loke su yu ke hasi, anto ku ta kuida su famia, ku ta respetá su muhé. Esei ta un tata pa mi. Un tata ta un un homber responsabel. Pero bo ta traha yu, bo tin un sòru kirié. Anto no traha yu anto bai laga e muhé. E koe ta ta tata, e koe ta abusador. Pa mi, un tata ta nifiká un hende ku ta karga su responsabel fe ora e yu nase te ora ku e bira grandi, ku e ta mantené su yu. Esei ta un tata. Un tata ta un persona ku a krea bo, anto ta dediká su tempu na abo, bintikuater ora pa dia bo tata mester ta pa bo, den bon i den malu. Un tata ta nifiká hopi. Un tata ta un hende masha sentral den bida di un yu. Un tata mester ta responsabel pa su yu. Ta p'esei ora e pensa pa bai pa pa bai tin un yu, e mester ta sigur di su mes, anto p'e kria e yu bon, p'e lanta e yu bon, anto e lant'e ku amor i keda semper huntu kuné. Pasobra tata ta un kos masha bunita mes. Dios bendishoná tur tata. Tata pa mi ta un homber ku bo krie su yunan. Ke men un un homber ku bo krie su yunan. Eigenlijk un un tata ta un hende homber. Len bisa esei ta mihó bisa. Ku bo krie su yunan pa siña nan kon pa ta un tata despues tambe. Mi ta tata. Hopi tata. Yunan tambe ta rekonosé ta òf ta tata so ta malu? No, mi ta puntra, no pa hasi mi un pregunta, mi ta, mi no ke kontesta. Si nos, si nos ta bai buska, sigur mi ta tata. Si mi bisa mi no ta tata, tin, tin ta, tin tata, no tin tata. Anto tin tata. Was geweest. Un tata, fero tata, fero tata ta kasá ku su señora, el a pone yu na mundu, e tata mester pone hopi atenshon p'e yu, anto ke kasá nan dos mester tin kompletamentu pa otro, p'e yu lanta bon. Ok, despues di a wak e video interesantisimo aki, nos ta bai ku nos promé ponensha, kual tin promé kuné algun informashon ku ta importante pa tur hende sa. Segun investigashon di Ben Spencer, periodista investigativo, yunan ku ta krese sin nan tata, struktura di nan serebro por ta alterá permanentemente. ku ta produsí muchanan mas agresivo i rabiá. Esei tabata e investigashon ku periodista investigativo Ben Spencer a hasi, kual ta yiba na nos promé ponensia ku ta bisa lo siguiente, Un yu ku lanta sin su tata pa guia ta lanta komo un yu inkompleto. Oke, mi ta ripití, Un yu ku lanta sin su tata pa guia ta lanta komo un yu inkompleto. E manera mas spika den kuminsamentu, nos ta bai pasa pa e ròndu pa wak ken ta pro, ken no ta pro, ken ta kontra, i nos ta kuminsá na mi man lenks akinan serka meneer Anthony Correa. Bonochi. Over di e promé ponensha, un yu sin su tata komo guia ta lanta inkompleto. Mi tin ku bisa ku mi ta eens, e ta e ta asina. E problema ta ku e tata hopi bia no sa kon e tin ku hasi pa e bira e bon tata, pa e por kompletá su tarea komo tata i pa e yu por tin e guia kompleto ku e tin mester. Oké, nos ta sigui ku señora Nifa. Um, hmm. Mi, mi por skohe pa ta neutral? Sí, bo tin mag skohe pa ta neutral. Oké. Um, mi ta skohe pa ta neutral, pasobra mi ta skohe pa wak diferente áreanan di desaroyo di e mucha. Anto, um, saliendo for di e punto di bista ei, mi por bisa E ora ei sí, esaki ta kuadra, pero tin otro áreanan kaminda dependiente di e e sistema ku e yu aki wòrdu eduká den dje, e elementonan ku e haña, mi ta bisa nò. Dus e ora ei mi ta skohe pa traha neutral, pasobra mi sa direktamente den ki área boso ta hasiendo e tresiendo e ponensia aki. Komprendibel. Nos ta sigui mesora ku señora Josephine Betrian. Mi ta kier a rekordá promé ku señora Josephine ku kada panelista tin 30 sekonder pa duna nan opinion den e rondo aki. Dal bai, señora Josephine. Danki. Ami ta pro di e statement aki. Un tata ta sumamente importante den bida di un yu. Pa duna guia na un yu, e tata ta un ehèmpel pa ku e yu aki. Nos ta sigui e ora ora ku meneer Jursley Pisas. Di e ponencia aki mi tambe ta pro, pasobra si un tata tin su trabou pa e hasi den un famia. Ok. Nos ta sigui tambe ku meneer Rigobert Jacobs. Bonochi. Mi tambe ta pro. Laga nos manté akinan pro. Awel bon. Nos a sigui ku meneer Anne Marten de Vries. Bon. Ami ta tambe pro, pero den sentido tambe pa mi ta bon ta un tata figuur, dus un, no ta tata necesario tata biologico, pero tambe un tata como su su tata como role model. Como e figura paterno. Si. Ok. Nos ta sigui cu meneer Hensley Koeiman. Bon, ami ta contra pasobra mi ta kere bon por bisa e cos aki no ta cuadra den tur sentido. Pasobra ta depende si e tata ta un bon tata, tin bia, tin bia nan ta bisa mihó mal compañá, mihó bo so cu mal compañá. Tin bia por ta cu si e tata no ta bon tata, ta mihó ta tine. Di otro banda, pa bo bisa un ta un yu cu sea cu e tata no ta na cas pa motibu cu el a scohe pa e no t'ey of e tata fayece, anto pa e motibu ey e yu ta incompleto, mi ta haña e poco pisa bisa. Nos tin tambe Jair Antonia. Bon bonochi, ami ta pro e simpel hecho cu nos ta lanta den un sociedad, it it takes a village to raise a child, ke men di e mucha ta wak rondó di dje, na skol e ta mira tur su amigunan, si su famia ta konsistí di un mama ku un tata, anto promé pregunta ku e ta hasi, dikon ami no tin un tata? Ke men di mi no por bisa ke ta kompleto mas, e falta algu pa ku nos sosiedat. Sin bai den e parti profundo di mes kiko e tata ta rignifiká p'e, ku eigenlik un tio etcetera tambe por por kumpra pampers pa bo, e tambe por duna bo bon konseho, pero e ta un lèk, e ta un e ta un bashí. Mi bisiña tin un tata, ami no tin un tata. Why? Pero den mesun rosea prome mi 30 sekondo a pasa mi ke bisa si ku ke ta determinante por ta esei lo nos bin bek riba dje? No. Paso al final ta bo mes a disidí. Nos tin señora Josephine Bakhuis. Mi no por bisa ku mi ta pro ni kontra. Pro den sentido ku en bèrdat e guia di un tata den bida di un yu ta sumamente importante, pero si nos bisa ku hende ku a lanta sin guia di nan tata ta inkompleto, ke men mi por bisa pa un 60 pa 80% di nos poblashon ta konsistí di hòmbernan inkompleto, anto ta ken ta ken a sobra aki riba? Ok. Pregunta. Nos ta sigui ku meneer Eduard Joseph. Sí, mi por bisa sí, pero pa un yu e hecho ku e no a lanta ku tata ta konta mas ku otro. Pasobra tin un realidat, nos tin wak realidat sí den bida sí, en bèrdat e tata ta un ròl hopi importante den bida dje mucha ke men e mester tei i ideal ta pa e tei, Pero realidad ta tambe, y mi tene den mi mes famia, cu tin cu a lanta sin e tata como tal, pero tin otro cu ta yena e bashi di tata ey pa nan, anto cu nan ta cumpli. Y hasta lantando sin tata tin di nan si a fungi hopi bon den e rol di tata despues pa cu nan yunan. Ok. Nos ta sigui cu señora Lucille Alberto. Bonochi. Ami ta Pro, mi ta kere ku tin un un tata i un mama, ke men di ke tata no tei e e yu ta sinti e falta di e tata, dus tur dos mester tei. Ok, mesora nos ta bai ku meneer Calvin Varlack. Mi ta completamente di acuerdo cu e ponencia. E bashí cu e tata ausente ta laga atras, e yu ta sintié. Den e sentido ei, e ta incompleto. Naturalmente como hende e tin su desaroyo di pasa den, pero tin un buraco, tin un necesidad cu un mucha cu ta lanta cu su tata y su mama si tin. Den e sentido ey su bida falta algo. Asina ami lo defini e incompleto. Ok. Despues di e rondu aki ta mi ta kere ta safe pa bisa ku por duna komentario numa, anto mi ta kere mi ta wak mi ta wak Nifa, ok. Bo tabata di un di e personanan neutral huntu ku señora Josephine Bakhuis, ok. Kiko ta bo reakshon riba sobrá di e panelistanan? Bon, mi ta mi ta contento cu mi ta mi so. Esey ta nifica cu nos tin espacio pa traha riba dje, pasobra den un situacion caminda un mayoria of, si, nan mi usa un mayoria, un mayoria ta mira un situacion di un cierto sistema, esey e ora ta crea cu bo no ta bay traha na trece cambio. I den un situashon manera señora Josephine a trese dilanti, bo nos komunidat ta un komunidat ku tin hopi yunan ku ta krese sin nan tata. Esei ta nifiká ku si un ponensia asina ki wòrdu trese dilanti e tin un base, anto yori mester krea e espasio pa tin hendenan ku ta pensa diferente pa por bini pa nos por yega na yuda e hendenan ku ta pará ku e tatanan ki no t'ei pa asina nos por Yuda suplementá e nesesidat aki e ora. Ok. Mi ta wak meneer, meneer Joost. Sí, despues di señor Varla kala mi atencion en berdad riba e ponencia cu tabata e parti vooral ultimo di incompleto y pa mi mes mi ta bisa ora mi a bay mi a bay riba mas riba wak ok mi ta mira e hende ta funciona den comunidad. Anto en berdad mi kier a bisa manera e punto cu mi a trece, mi ta mira e nan ta funciona en berdad, pero señor Valak mi ta kere cu su experiencia bay mas den e paden, con e ta sinti, anto en berdad, en berdad einan bo por haña cu un hende ta sintié incompleto. Loke tambe mi kier a bisa, e tin dje cosnan aki bo tin cu bay cauteloso cune pasobra tin diferente situacion einan cu ta hiba n'e mesun caminda, anto ta cada un Sigur bo ta weta ki nos kada un ta ofrece nos perspectiva cu otro tin cu wak anto p'esey tambe bo ta bisa e parti importante dje panel aki pa tur e perspectivanan y tur e diferente hukinan y bin hunto despues pa bo tin un totalidad pa e ta completo. Bon. Ok. Meneer Koeiman. Meneer Koeiman tabata un dje personanan cu tabata contra. Bon, sigur cu si, pasobra mi ta kere si bo bisa bo ta pro, e ta un stelling, ta un ponencia, anto e mester e mester ta cuadra tur bia. Anto pa mi no ta cuadra tur bia. Ideal ta natural si un mucha lanta hunto cu mama y tata, anto cu mama cu tata den un bon harmonia. Ora cu Dios a cria e hende el a duna. e mama i e tata nan ròlnan pa nan komplementá otro. Ke men esei sigur lo ta ideal, pero mi ta haña hopi ferfelu pa bo bisa un hende ku bo no ta tin tata, bo ta inkompleto. Koe so kaba ta bisa mi ke e ta hopi fuerte. Klaro ku lo ta ideal i mi ta kere tin hopi trabou pa hasi pa Hóbennan lanta ku mama i tata, i te asta leu mi ta bisa ku te asta ora ku mayornan mester separá for otro, e nan nan mester sòru pa no ta papia malu di otro, pasobra e yu mester lanta ku un bon bon pensamentu di su tata i su mama, i si un nan faya, lag'é ripará na esei, anto tòg pa di un forma òf otro e otro tòg sòru pa su yu tin un bon pensamentu di un di su mayornan, pasobra despues lo e bai sinti falta si un di nan ta papia malu di e otro. Pues ideal mama i tata, pero si e no ta asina, tin hopi ehèmpel di muchanan ku tata no ta na kas, ku a logra saka tur nan potensial i a bira bon tata tambe den nan bida. Anto e echo ku tin sesenta, setenta por shento di muchanan ku no tin tata, esei no ke mende ku e stèle no ta lo no ta bon. Dus en todo kaso e ta un kos hopi kompliká asina. Oké. Señora Josephine. Mi ke pa ta hopi duidelijk ku e e situashon ideal ta kaminda bo tin un mama i un tata ta lanta un yu. Pasobra ta dos hende tin mester pa por trese un yu na mundu, sino ya, un mama su so no por yega na un yu. Ken logicamente cu ideal ta esey. Pero den nos comunidad si nos mester papia cu cual yu hom of yunan cu lanta sin guia di un tata, e hendeney ta incompleto, anto eri nos por duke op pasobra ta masha, ta gran parti di nos comunidad Hopi, hopi gran parti ta lanta sin guia di tata. Anto nos no por pone como un statement. Pasobra manera señor Koeiman a bisa esey no ta cuadra den tur caso. Y loke pa mi ta importante con pa guia e hendenan aki cu a lanta sin tata pa por yena e bashi ey di tata cu nan tin den nan bida of e bashinan cu nan tin emocional, social, etc. Con pa yen'e. Pero pa bisa ku nan ta hende inkompleto si nos a kalifiká nos komunidat. Anto esei mi ta e fair. Meneer Jair, bo ta wak mi ku un kara di desakuerdo total. Bon ya, si. Dikon? Wak, mi ta kere nada no ta preto ku blanku. Esei ta, esei ta souiso. Ke meni no ta eksistí un stelling absoluto. Den universo tin un kos nan ta yama black hole. E kos ta universo, nan ta yama absolute gravity. Bon, esei ta sideways. Lokual ku señora a bisa, si. E ta kontradiktorio, dikon? Señora mes ta bisa ku ta un statement, dus bo no por bisa ku un yu ku a lanta sin tata ta inkompleto, pero di otro banda bo ta bisa ku nos tin bai traha riba e bashí, ke men di tin un bashí, un bashí ta nifiká un inkompletidat, un si, tòg algu, dus si tin un bashí bo no ta kompleto, pasobra tin un bashí, bo falta algu. Ke men di mi ta kere nos bai mara duro na e ponensia, mi ta kere si ta un palabra, e ta relativo tambe, inkompleto ta hopi relativo. Kiko ta inkompleto? Nos no a duna el e kon, nos no a duna, nos no a definí den e kaso aki kiko nos ke men ku inkompleto. Inkompleto no nifiká ku e yu ta un loser, e no ta sirbi, pero atrobe mi ta bai bèk na lokual ku mi a kuminsá bisa. Nos sosiedat ta siña nos bai batisá, risibí, kasa na dilanti misa, tira stroistro, tur eseinan. Dikon? Pa nos por forma un famia. Awor e yu ku a lanta den un famia ku no falta tata, e ta un, e ta sinti el inkompleto den sierto sentido, ku e kos ei tin konsekuensha p'e òf ku e tin ku bai ku e tin ku bai ta un pèrdedó den bida. Anto mustrando desde riba e e echo ku e ta inkompleto, mi no ta di akuerdo, pasobra mi ta kere ku al final bo mes a desidí. Si mi por kohe mi mes un ehèmpel, mi no a bin papia di mi, ami no a lanta ku tata, pero mi no ta tin mama un par di aña, hopi aña. Anto Ya, mi ta sinta aki na nan. Pa ami mi ta un ganadó na den mi bida, den mi den mi mundu. Ke men di ama ku e malu, e inkom e parti inkompleto ei, ma si el e algu kompleto tòg. Ke men di echo ta pa ami, si bo lanta sin un tata, den sierto sentido bo bo ta inkompleto, no ku e no ku ku bo ta ménos, pero e ta un inkompleto. E ta un bashí, señora. Nos tin ku yene tòg. Ke men ta algu, falta algu. Mi falta un pia, mi tin pone un prótesis. Mi no tin dos pia, un pia mi tin. Ok. Mi ta wak meneer Anno Marten. Bon, den mi trabou daya kada dia, m'a ripará mayoria di nesesidat di yudansa ta manka pa falta di, laga mi bisa, e funshonamentu di un bon tata. Dus e ponencia ta hopi preto na blanco, anto nos nos mester defini manera otronan tambe ta trece dilanti. Hopi problemanan den nos comunidad mi ta maka cu mi cada dia ta maka cu e falta di tata of tata t'ey pero e no t'ey tog. Dus e mucha mester e tata, tata ta na un of otro caminda pero e no t'ey pa e hoben. Of mi ta maka cu hende muhernan cu su yunan ta worde violá door di tata. Hasta bo no ni sikiera ke yama e persona tata, pero e ta tata tog, pero el a abusá of mal usa su posicion. Anto kiko ta e efecto riba e hoben of kiko ta e efecto riba e hende muher ey? Dus esey tambe ta un tiki meneer Koeiman ta bisa, ya, bo por tambe bisa contra, pasobra bo ta expresiona un cos malu, Por ta mas mihor bo no ta den contacto cu e tata ey. Correcto. Ok. Mi ta wak meneer Pisas. Ok. Meneer Pisas, prome cu bo duna bo opinion, mi kier a bisa mi publico cu bosan tambe tin e opcion pa duna boso opinion. Si dado momento bo tin gana di haci bo tin gana di duna bo opinion, bo por yega libremente para na e mic eynana y dado momento e chens lo bay duna ta duna na bo pa bo por duna bo opinion. Meneer Pisas. Mi ta bai hende personal. Ami a landa den un famia, eigenlijk mi a landa den un internat, ke men sin mama sin tata. Anto e nan bo ta sinti falta di tur dos. Bo mama ta bin bishita bo un be. Despues bo ta bai seka bo mama. Bo tata no t'ei. Bo ta mira tur mucha den bario tin un tata. Abo no tin tata. Bo ta bai voorgezet onderwijs. Un mucha ta konta bo ke tata laga e laba auto anto e por a bek e auto prome bia sali figura. Kombersashon asina bo ta uitgesloten, bo no tin nada di bisa. Ki bo ta e konta? Ki ta tata? Bo no sa nada dje esei nan. Un tio bo ta bin mira bai bin saka mama bai. Ke mende un tata ta esensial. Bon òf malu bo ta sali for dje punto di bista un relashon sano bo mester di un tata. Ok? Bo ta sigui bai un tiki mas leu, ta keda na abo si, manera Shahir a bisa, Ama wak den mi kaso ku mi Mi a pone asina aki semper, I refuse to surrender because I know I can be a contender. Ke mende lokual ku mi no tin ta bira e forsa pa mi lucha pa lokual ku mi tin. Pero esei a pone tambe un parti di agresividat den bo paso bo ke logra, bo ke pasa bai dilanti. Ke mende e tin hopi kos mas ta trese huntu kuné ku bo no por bisa ku bo no mester di dje. E tin ku siña tras su trabou promé ke bira un tata. Ok. Ta wak den e publico ñu hende no ke duna nan opinion. Aplauso pa meneer Pisas. Ok, señora Josefina Betrian. So nos tin dos Josefina awe nochi. Sí. E parti di falta di un yu ku ta lanta sin su tata, e ta algu ku e ta marka bida di e yu. Mi por duna kinan un diskushon ku tabata tin durante e siman aki, netamente ku e tema di tata. Kaminda un adulto, un persona di 48 aña, ta indiká ku na su 48 aña e ta sinti e falta òf e ta rekonosé e falta di a lanta ku un tata den kas. E no a konosé amor di tata. E no a konosé kayente di un tata. E no a konosé un abraso di tata. E no a konosé un tata ku por a defendé, ku por a bai skol p'e, ku por a ward'é na port di skol, òf e ta bisa asta ku por a korigié ora el a hasi un kos robes. Anto ku awor aki na su 48 aña e ta rekonosé ku e falta di e tata aki a marka su bida, pasobra tin kosnan den bida ku e no por dil kuné. E mes tin yu awor aki, Pero ketu bai e falta di e tata ei ta e ta e ta eksperensi'é komo algu ku un kos ku e no a konosé i ku e tin gana di konosé promé ku e bai. Anto p'esei ku mi ta bisa ta hopi importante pa e tata ei ta den bida di e yu, sea ku e ta e tata biológiko òf ta e tata hurídiko, e figura di tata ei Ta importante pa ku desaroyo di e yu aki. Ok. Ok, nos ta bai, mi ta kera, ok, nos tin persona den públiko. Hallo, ok. Mi loke ku mi kere trese dilanti pa volg e diskushon ta loke ku ta mi opinion ta ku un yu pa e ta yu e por a bira un yu su so. Mester tabata tin un hende hòmber ku un hende muhé ku a traha nan dos huntu a krea e yu aki. Anto e yu aki tin e nesesidat di esun ku a traé i esun ku a hañ'é. Kueme anto ta dos persona, pasobra ta nan dos ta hasié un totalidat. Si na momento ku falta un di nan, e ta bai sinti e nesesidat aki den bida. Anto sigur ke no tin e guia, anto e yora ei lo e kana, e yora ei si nos ke yama esei inkompleto, laga nos bisa e no ta kompleto e yora ei. Profesor, mi por dedusí for di meneer su opinion ku meneer ta pro e Mi ponencia. ta total pro kuné. Oké, nos tin un otro damita mas. Ami kier bisa ku mi a skucha e diskushon, pero mi ta haña mas importante kiko ta bay pasa ku e personanan ku den, mi ta kere ku tur hende ku ta den sierto área ta bisa ku nan tin un sierto parti ku nan ta inkompleto tòg. Maske kon nan a komprondé pero hende falta algu. No ta mas importante pa bay wak awor kiko ta bay pasa ku e personanan ei, anto esei mi ta haña mas Importante loke ku mi ta tende den tur e ponencianan. Anto e loke ku señora Josefina bisa ku en berdad, si ami tin ku bisa, tin un par di hende ku ta un tiki incompleto riba nos pais. Anto esei nos tin ku pensa e ora kiko nos ta bai hasi ku esei. Anto mi ta kere skuchando tur loke tur hende ta di akuerdo kuné, anto mi ta haña hopi great ku e dos menernan ku tur dos a tin e mesun kaso a logra di nan mes pa pusha bai dilanti, pero nos mester ta sa ku tin hopi Ku no por pusha bai dilanti manera otro señora Josefin tambe a bisa di nan mes. Anto i nan e kos ta bai sinta den henter e ponencia ku a bin dilanti. Esei mi ker a bisa. Ok, danki juffrouw. Mi ta wak meneer Anthony. Ok, meneer Anthony nos tin bo komo docente. Lo ta interesante pa sa bo opinion den un bista di docente kon bo ta mira ku e muchanan ta experiencia esaki. Ok. E muchanan ku bo ta haña awor aki den den edukashon, den onderwijs, ku komo dosente bo ta bin ripará òf bo ta bin haña sa ku e no tin un figura di tata na kas, sin duda i sin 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 pensa erover bo ta bin ripará ku e mucha ei tin falta di sierto attitude, sierto mentalidat, pasobra e no tin e vaderfiguur na kas, e no tin un hende ku ta back e up ora e ta down, ora el haña un onvoldoende òf ora e no ta komprendé e materia, e no tin un hende ku ora e tin un problema na skol ku e muchanan ta tent'el òf e ta algu E tin su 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 manera diferente di pensa e cosnan muchanan no ta de acuerdo cune. E no tin un hende na cas ke por fall back. E tin e mama, pero no semper e ta bay seca e mama, vooral seca mucha hombernan. Y como docente bo ta ripara cu e mucha ey ta bay cay den un cierto situacion, un cierto circunstancianan cu e no ta sigui desaroya. Anto komo dosente bo por purba di yud'ele, gui'ele, pero e no ta sufisiente. E mucha hòmber ei, e studiante ei mester di un figura di paterno na kas. Pasobra si no e ta keda ku e gap ei i e ta sigui ku e gap ei henter su bida largu. Oke, ku e opinion señora Nifa lo bo ta e ultimo opinion pa e ponencia aki. Bon, oké. Mi ke reagir riba dos kos. Unu, mi no ta kere ku un hende tin mester di un figura paterno na kas. Pasobra tin hende ku tin figura paterno manera meneer Annemiek a kabi tres dilanti, ku nan t'ei pero ta mió nan no ta t'ei. Na e otro banda, den e konsepto di kiko pa ban hasi awo, mi ta kere, ya, e idea, e situashon ideal ta Tin un tata den kas ku ta funshoná komo un bon role model. Pero e situashon real ta ku esei no t'ei. Esei ta nifiká ku komo komunidat nos tin ku ban stòp di pone stereotipen. Ya, hopi bia ta nos mes ta esnan ku ta stigmatisá e mucha ku ta lanta di un kas sin su mayor, sin e un di su figura paternonan, anto bisa ku paso bo no tin un figura paterno, het gaat niet goed met je. Mi ta kere nos tin kuminsá Einan. Anto djinan nos ta sigui. Ok. Meneer Anthony mi a duna e señora Nifa su ultimo como pa e ponencia aki pero mi ta existe despues di esaki si ta e ultimo pa e ponencia aki. Dal bai. Sí. Señora Ninfa ta bisa ku no mester un figura paterno pa e mucha por desaroyá. Awèl, ta esei ta e situashon ku tin aki na Kòrsou ku bo ta haña ku hopi famia matrifokal ta haña nan ku e produkto ku e mucha hòmber òf mucha muhé no tin e guia di un tata na kas, anto e ta yera den situashon ku e ta bai hasi e badabadanan ku ta susedé awor aki riba kaya. Ok. Nos tin un persona di públiko. Sí. Mi ke bisa mi mi ta kere ku tur dos ta importante, tantu e mama komo e tata ta masha importante i ora un no t'ei si bo por krea e ròl ei bo ta solushoná hopi problema. Pero mi tin un tiki problema sòg ku e palabra inkompleto. Pasobra ora bo menshoná e palabra inkompleto, anto nos ta mama aki ta inkompleto. Si bo no tin mama, bo ta inkompleto. Si bo no tin tata, bo ta inkompleto. Si bo no tin sèn, bo ta inkompleto. Si bo ta koló tin ora, bo ta inkompleto. Si bo ta mankaron, bo ta inkompleto. Si nos ponele komo un ponensia, bo tin ku amplifik'é pa mi den tur sentido. Anto mihó bo bisa tin un bashí. No inkompleto. Si un bashí por wòrdu yená, un hende inkompleto, si ta e tata ta inkompleto, ku ki bo ta yen'é? Ku nada. Pero si tin un bashí, mi por krea algu pa yena e bashí. Si mi falta un pia, mi por buska un prototipo, mi ta haña un pia. Anto mi ta funshoná den komunidat. Mi tin un tiki problema ku e palabra inkompleto. Oké, ku e opinion aki nos ta move mesora pa e siguiente ponensia. Oké, ya meneer a menshoná. Oké, tin meneer lo ta e último, último, último persona pa e ponensia aki. Bon nochi. Lokual ami ta mira, pasobra ami a bin di Aruba 42 aña pasá. Mi a bai un aña precies Oranje School kaminda ta tin mucha hòmber ku mucha muhé. Pero semper mi bida ban bai jonge school. Mi a keda sinta, mi a bin, nos a imigrá bin Kòrsou, mi a bai nèt un aña Oranje School. Despues mi a bai Sint Paulus, jonge school atrobe. Ora mi aña, na aña shete shete mi a kaba skol. Nèt den temporada ei nan a kuminsá pruf uit, laga dos mucha muhé kuminsá bin skol. Ta tin un klas di Sint Paulus ta bai Jean d'Arc ku Nila Pinto, bo sa, pa pruf uit. Pero m'a la, m'a wòrdu lantá den mucha hòmber, ke men nos ta challenge kos. Hòmber tin ku lanta ku hòmber. Anto anke e figura di tata no t'ei, pero bo ta den mucha hòmber. Poko dia m'a bai e skol, poko dia no, par di aña pasá, m'a bai hasi un trabou na e skol, anto m'a mira kon e skol a bira. Mas mucha muhé ku mucha hòmber. Henter dia nan ta sinta frei. Mucha hòmber ta kana ku dos muhé, nan ta drumi den skochi e otro. Te nan e kos di homoseksualidat ta sali tambe. Muchu atenshon riba e sekso femenino. Pensa bo so, hiba bo yu den boekhandel anto wak tur e bukinan riba rèki. Kari muhé so. Fei mainta te atardi muhé na televishon, muhé na radio ta papia, papia. Unda e hòmbernan ta? Pero tòg nan ta, nan ta, nan ke bisa. Te, te esei bo no tin un ròl di tata, pero si bo ta mira figura di hòmber mas tantu, bo sa ki, ki modèl bo mester. Bo komprendé? Ora tin di tatanan ta toka e piesa semper, tantu bal bo t'ei, bo laga e t'ei. E ta bisa e hòmber, tuma bo posishon. Pero bo tin ku respetá hòmber su posishon tambe. Un hende muhé no nunka bo bisa mi ta mama, mi ta tata. Bo no ta tata. Den sentido bo ke ben finansieramente bo ta konta so pa tata. Nan ta bisa ladies night. Nunka mi ntende gentleman night. Hone? Tin bia bo ta drenta bo ta bashí bo no tin trabou. Tin un muhé duru abou, e ta drenta e ta paga sinku ele, abo si tin ku paga e dies elo. Dikon? Diskriminashon e koi? Òf no? Si bo drenta un diskotek bo mira blacks dies elo anto hende blanku friu, bo ta reklamá mesora. Nan ke ta igual pero tòg ora di drenta ladies night, ladies kiko. Oké. Bon ode? Pero ami ta bisa, ami ta pensa, nos tin ku ban purba trobe di Buta e mucha e hòmbernan apart, jonge school, meisje school. Paso ta den e edat ei e jufrounan por por paga tinu mas tantu riba e mucha hòmber, no mucha hòmber, mucha muhénan. Anto den e edat ei e menernan por buta, paso ami ta kòrda tempu nos ta lanta, nos a mira hopi kos den klas. Tin bia meneer ta para les, anto ta siña bo e kos ei no ta kos pa hende homber hasi. Kòrda bo tin mama bo tin ta. Anto e ta mira e role model, no? Bon. Bon? Ok. Danki meneer su opinion. Ok. Ku esaki nos kier a pasa pa e siguiente ponencia. Anto, ya, hopi bes nan ta bo ta tende ku e tata ta bandoná e yunan pa un ke otro motibu. Hey, anto esaki hiba na e ponencia aki. Tata ku no kuida su yu emoshonalmente i òf finansieramente no tin derechi derecho di tin kontakto ku su yunan. Mi ta ripití, Tata ku no kuida su yu emoshonalmente i òf finansieramente no tin derecho di tin kontakto ku su yunan. Oke, nos ta bai pa e ròndu di po i kontra, pero biaha mi ta kuminsá te na mi man rèks aya banda nan ku meneer Varlak. Bon, bo ta tata, bo tin derecho di komuniká ku bo yu semper. Pero, bo mes ta deskualifiká bo mes den bista di bo yu. Bo yu ta pensa Abo no ta cuida mi, bo no ta kiria mi, mi no ki nada, mi no ki tin nada di ber cu bo. E maske cu bo tin e posicion, y huridicamente tambe bo tin e derechi, a niun hende no por kita e fi bo pasobra bo ta e tata biologico, bo no por para riba esey duro manera cu bo tin un cierto power djis pasobra bo ta tata. E pa, bo tin cu mak bo mes waar tambe como homber, si ta algo cu nos ta para p'e den nos fundacion. Masculinidad berdadero cu ta encera tuma e responsabilidad di cuida e yu tambe. Ok, dor mi ta tuma cu meneer ta contra di e ponencia. Um, si. Nos ta sigui cu señora Lucila Alberto. E ponencia ta cu un tata cu no cria of e no ta presente den e yu su bida no tin derechi di Tin kontakto ku su yu. Ami mi ta mi ta un tiki kontra, mi ta kere un tata mi no ta kere ku un tata ta un tata. Anto ku kria òf sin kria e tin derechi si pasobra e tin derechi riba e yu. Mi ta kere e yu pa kontakto ku su tata e no ta bai mira ku e tata ta kri'é si òf no. E kontakto ta interesa ta interes'é. E ora ei. Ok, esei tabata señor Lucille Alberto. Nos a sigui pa meneer Eduard Joseph. Ok, bo no tin un korekshon, e ta Edward. Edward, Mi ta mi kere mas mi sinsero to diskulpa. Mi ta kere mi tokayo tambe lo ta di akuerdo ku mi, si e ta Edward. Wak, pa kuminsá bo tin dos punto aki. Bo a menshoná emoshonal ku finansieramente ku mi ke lòs nan fe otro. Kada un ta otro, kai den otro kategoria. E parti finansiero pa kuminsá, anto mi bai riba dje mi ke kuminsá bisa esaki, nos ta wak e kos robes ora wak e derecho di e tata. Ta derecho di e yu nos tin ku wak. Anto e yu tin derecho di tin un relashon ku su mayornan. Den e Tratado Internashonal Derecho di Mucha no ta papia tres kos mi sa sigur den e 54 artíkulonan i no ta wòrdu menshoná, ta mama, tata ku alimentashon. Nan tres no ta pará eiden den loke ta e derecho di e mucha. E mucha tin derecho di tin un relashon ku tur dos su mayornan, e mucha tin derecho di wòrdu kriá dor di tur dos su mayornan. Pa bin riba e punto hende ta bisa, bo tin e parti emoshonal, bo ta bisa e parti finansiero. Bo dis bankué, pa motibu ku mi no a kumpli ku e parti finansiero, bo ta priva e mucha di e parti emoshonal. So e mucha na e momento ei no, ta tur dependé, ta bisa bo mañan, Nos ta papia hoy dje parti e bashí, e ta bisa bo e bashí, mi ke mira mi tata. Ami por bisa bo di mamanan ku ta bisa mi tende, te ora e tata no trese sèn, si e sikiera bin wak e mucha. Ya, ke men di nan dos bon por mara nan no otro den sentido ori. Ok. Pues ora mi ta tuma ku meneer ta kontra di e ponencia. Bo pone si, manera e ta sigur. Ok, mi ta kier acorda mi panelistanan cu ta 30 seconden tin pa e ronda di pro y contra y nos ta fasi sorry pa señora Josephine Bakhuis. Mi ta contra e ponencia, tanto e tata tin derecho pa tin contacto cu su yu, como e yu tin contacto cu su tata. Anto, jammer cu ta 30 seconden, pero e palabra derecho aki, si nos coge legalmente, nos por bay masha leu cune. Pero e ta muchu mas profundo pasobra e ta simplemente un derecho legal, pero ku teniendo e kontakto ei, e tata ta kria, e tata por ta loke sea ku e ta, pero djis pa permití e kontakto ei lo pone ku e tata por bira e hòmber ku e mester bira un dia i e yu tambe lo por tin e relashon ku e mester tin ku e tata despues di tempu. Ke ami semper ta wak e kosnan despues di tempu i no mester priva niun hende di por bira loke nan mester bira. Ok. Jair Antonia. Mi tambe ta kontra di e ponensia pa e echo ku un derecho es un derecho. Mi ke mende ba traha un yu, e yu bèrdat yen regla tin ku ku ta pensa riba yu so, pero al final abo ku a prokreá bo tambe bo ta forma parti di bida, bo tin derechi di di tin e smak dushi ei di tin un yu. I e ponensia ta un tiki kontradiktorio atrobe, e ta emoshonal finansieramente. Ya, un tata ku ke buska kontakto ku su yu probablemente ta pa traha riba e parti emoshonal. Te mende mi ta kere finansieramente por ta lo ta mas na su luga. Ok. Meneer Hensley Koeiman. Bo ami ta kontra e ponensia, manera Shaira a bisa ora e feur e tata tin kontakto ku e yu, anto, bueno aunke no kompletamente, pasobra tin tata ke tin kontakto ku e yu dis pa nan ego, Pero nan no ta hasi nada bisa eigenlijk pa positivamente pa e emocion di e mucha. Pero en todo caso mi no ta di acuerdo cu esey. Sa tin tata kisas no por contribui financieramente, tin bia tin hopi otros motibonan mas, pero en todo caso mi no ta mi ta contra di e ponencia. Ok, nos ta sigui pues ora pa meneer Anne Marten de Vries. Bon, ami tambe ta Kere e tata tin drechi pa wak e su yu, pero mi ta bisa ku mesun kos palabra no. Anto laga mi splika bo dikon. Ora un tata, ami ta los even e mama for e sistema ku bosnan permit. Si e mucha tin drechi, manera kolega ta bisa, e mucha ta e sentral, anto e mucha ta yega na un peliger, nos tin un lei pa proteha e mucha. Den e nos trabou tin bia nos ta yama esei mucha ta bou di ondertoezichtstelling por ehemplo, pasobra e mucha ta na e peliger pa motibu di emotionele verwaarlozing por ehemplo, of e mucha ta biba den un situacion hopi vulnerable. Anto aynan ley, tambe ley na Kòrsou ta proteha e criatura. Anto e mucha por wòrdu plats den un famia di kriansa, por ehemplo, òf na otro famia òf den un residensiële opvang. Anto einan bo ta wòrdu konfrontá komo un tata hurídiko ku gelimiteerde rechten. Anto ta nifiká e mucha ta bou di ondertoezichtstelling en ta nifiká e tin un voogd. Dus asina mi ta mira esei. Ok. Nos ta bai ku meneer Rigobert Jacobs. Si un mucha en principio tin derechi ta cu su tata, of e tata tin mag di wak su yu, of andersom nan, dus e por conta pa tata pues e por conta pa mama tambe, pero na modo di bisa si un tata financieramente e no por zorga pa su yu, mi ta kere no ta yun problema si ke por sikiera wak y si tin tempo pasobra tin bia tin un tata tambe cu E mes no sa kon pa wak pa su mes, pero e si kere bo wak, e ke wak e yu, pero bo dun'e mas e un ratu un tiki atenshon. Ok. Nos ta bai awor e mesora pa meneer Jursley Pisas. Na prome lugar mi ta kontra. Pasobra finansia i emoshon no ta kita ku bo no por hasi nada pa bo yu. Pero si nos bai wak kiko e mucha mester pa e por bira un hende den e komunidat, mi ta kere bo tin ku hala nan dos un banda. Anto, manera e pregunta ta, mi ta bisa gewoonweg, mi no ta ña ta kuadra pa mi kontest'é asina. Pero bo por kita e mucha for di lokual ku e mester. Ok, nos ta bai ku señora Josephine Betrian. Ami ta kontra di e statement aki, pero Mi ta bisa tambe acerca cu for di momento cu un tata tin contacto of relacion cu su yu of omgekeerd, ya bo ta bezig riba e parti emocional caba, indirectamente. Ok. Nifa. Bo por a ripiti e ponencia por favor? E ponencia ta bisa, Tata cu no cuida su yu emocionalmente y of financieramente no tin derecho di tin contacto cu su yunan. Bon, ami ta pro e ponencia. Eigenlijk door ku mi ta representá mi mes. Anto mi por bisti e pèchi ku mi haña ta bon. Mi ta bisti e pèchi di mama soltera ku ta skohe pa no laga su su yunan tin kontakto ku su tata, ni finansieramente, ni emoshonalmente, pasobra mi no ta haña ku e relashon ei lo ta un relashon sano pa desaroyo di mi yu. Miéntras e persona aki no tin kambio den su komportashon, banda di mi yunan e por keda leu. Ok, nos tin meneer Anthony Correa. Bon. Manera mi otro koleganan en general a bisa, mi tambe ta kontra di e ponensha aki. Awor, ke ta pasa? E ponensha op zich ami ta yele un tiki egoistis. Bo no por kita derechi di un hende, den e kaso aki hende hòmber, di wak su yu. Manera a wòrdu bisá den e panel aki, e yu tin e derechi di wak su mama i su tata. Un derechi sagrado bo no por mishi kuné. Awor ta ku e kos bent'el riba parti emoshonel, anto ta hasiel e mas grave ta bente kos riba parti finansiero. E tata, hopi tata aki na Kòrsou no por handle e parti finansiero i dor di esei nan ta wòrdu kastigá dor di no laga nan wak nan tata, anto e kos ei tin un efèkt desastroso. Danki. Ok, esei tabata e ròndu di pro òf kontra. Hey, nos tabata tin un kontra kasi unánime. Hey, anto ora ki mi ta wak meneer Rigobert Jacobs. Bo opinion komo tata soltero despues di tende tur e opinionnan? Bo mester un tiki tempu? Mester dos mic bèrdat. No awor ati ma keda manera hm dikon e frou Nifa ta papia asina pero. Bo sa, na mi dis, na bo dis un pida kòrtiku, mi mes tambe ta tata soltero. Mi no ta kita mi yunan fi nan mama si, anke kiko a pasa, mi no ta kita nan. Un kos mi ta djis bisa Efraun Nifa, ora nan bira grandi, nan mester bai puntra. Kla, nada mas bo no tin ku hasi, dus no hinka e rabia ei den e muchanan, laga nan mes mira. Kort en kracht, nada mas. Ok, nos tin señora, aplauso pa meneer Rigobert. Nos tin señora Josephine Bakhuis. Sí, ora mi a tende señora Nifa papia di mi yunan, e keda leu di mi yunan, mi di ey nada tin un kos fout pasobra ta nan dos yu, kon ku bai bin? Nos yunan. Anto nos no, di kontakto di ta bini relashon. Anto nos no mester priva niun hende di tin un relashon positivo ku un otro, si nos sa ku e relashon ei lo por guia na un kos desastroso, pa protekshon di un hende si nos por bisa ok si e tata ta buska e mucha pa bai lora droga p'e pa òf pasa droga p'e ta otro kos, pero pa tin kontakto i pa tin un relashon ku por bira positivo nunka nos no mester prevení esei serka niun ser humano i sigur den e kaso di un tata ku un yu. Ok, señora Nifa, mi sa ku bo tin gana di duna bo opinion, pero mi ta kere si ke meni stel bo pen i bo papel. Meneer Koeiman. Mi por komprende e punto di bista di señora Nifa, pero bo tin ku komo hende tin bia bo por hasi fout den bo eskoho, anto tin bia dor schande en schande bo ta bira bewijs men ta bisa, pero ni e yu ni e tata No tin bira víktima di bo eskoho. Bo tin ku karga responsabilidat ku kisas un un hende hasi un eskoho malu, kisas, pero en todo kaso esei no ta kita afó ku e yu ta di tur dos. Anto rei, na e momento ku bo hasi eskoho robes, si bo yam'é robes, bo tambe tin parti di responsabilidat einan. Anto si tin ku bisa un algu ei malu, N'e momento ku si bo no si bo ta sigurmente madur maduro ku polis no por sera bo sera esun persona ku a tene relashon ku bo, bo tambe a hasi eskoho ei. Anto despues por duel bo, pero bo tin un karga konsekuensia di bo akto. Ke men e ta un kos ferfelu, pero e ta un kos ku tin pensa riba dje bastante profundo. Ok, nos tin, wow, tres, cuatro man. Nos ta bai esaki aki. Nos ta bai prome meneer Varlak, caba nos ta bai señora Nifa, Kaba nos ta bai meneer Edward, oke si ta bon? Meneer Edward, kaba meneer Jair, anto despues señora Josephine. Ta spera mi mes ke recorda. Tal bai. Den cierto casonan extremo, e familia tin rason. Por como meneer, caminda un tata Anke ku ami ta para pa maskulinidat berdadero, kaminda un hòmber ta forgo òf e ta pèrdè noshon di su maskulinidat, anto e mes ta bira un menasa pa siguridat di e yu, anto di e muhé mes, anto mi ta kere ta bon pa protehá nan di e hòmber ei. Tin kasonan asina, pero naturalmente esenan ta kasonan ekstremo, o bo no por usa e ekstremidat pa bo eliminá e derechi. E derechi ta keda, Pero por ta temporalmente mester hal'é un banda tur e hòmber bin bei. Ok. Señora Nifa. Aplauso pa meneer Varda. Bon, tin varios kos ta un ròl. Ami ta haña ku ta importante pa koe hende grandi keda koe hende grandi i koe mucha keda koe mucha. Di ami nunka mi yunan lo tende mi papia malu di nan tata. Hamas. Dikon? Pasobra mi ta kere ku e mucha tin e inteligensia sufisiente i mi ta kria mi yunan ku e espasio pa nan por forma nan propio opinion. Ya? Antes si nan tin ku hasié basá riba nan propio eksperensia ora ku nan yega einan. Komo mayor, lokual ku si e tratado ta duna mi ta e derechi di protehá, e tarea, no e derechi, e tarea di protehá mi yunan. Antes esei ami ta skohe p'e. Ok? Mi ta kere ta sumamente esencial, ami hamas y nunca lo bo tende mi bisa mi ta mama y tata a la bes, paso tin cos y ta hende homber cu ami hamas y nunca lo sa y comprende. Ya? Mi ta para pa esinan. Mi ta kere cu ta esencial pa nan tin contacto cu nan tata, pero asina mi ripara, ya? Mi mi ta gusta Leon anto nan sistema di atende. Ya, asina mi Dies ripará seconde mas. ku bo ta un menasa pa mi yunan, mihó bo keda leu. Anto esei ami ta skohe p'e, pasobra protekshon di mi yunan, no solamente físikamente pero emoshonalmente, ta mi tarea primordial. Ok. Si, nos tin aplauso pa señora Nifa. Meneer Sí, es, Edward. es un dje pregunta eigenlijk ku mi tabata bebé si Ninfa Ora la papia di cambia su caracter y actitud, anto mi a puntra, mi pregunta lo tabata ta caracter y actitud pa cu e como mama of pa cu e mucha? Pero ya maña e contesta caba cu ta e mucha su ambiente e ta wak y proteha. Un cos si mi kier a bisa en general, Pa nos tur pa tene kuenta kuné dikon hopi di nos akinan no ta solamente mama òf kiko pero nos ta wela ku ta wela tambe paso esei tambe mi ta ripará hopi wela ta influenshá den kos. Un dia ku un hende ku un hende hòmber ku a aserká mi mi tabata na kinderbescherming anto un señora a bini einan anto despues mi a komprondé ku e señora bini pa bin pidi nan pa yud'é ku su yu Pasobra na chikí el a priva e yu di wak di tin un relashon ku e mama, ku e tata. El a hets e yu manera promé por di hopi di nos a impreshon ora Ninfa papia, pero esaki si a hink'é kontra di e. Anto ora e mucha ta krese bira grandi, manera Ninfa bisa hoy ku e mes tin konsiensia ku eseinan, anto e mucha ripará ku bo a priva mi di algu, anto el a bòltu kontra dje mama. Ke men ke mi ke bisa ku esei pa nos paga tinu Ora nos ku e kos kere ku nos ta siet pa nos, no, nos ta wak nos, no e Dies yu, sekondo mas. e por bira bin bèk pa nos despues. Danki. Ok, nos ta sigui si mi no ta erá ku meneer Jair Antonia. Bon, mi ta kai eigenlijk un tiki den ripitishon, lokual ku meneer Van Laak a bisa. Di mes mi ta para pa mi ponencia, mi opinion, pero di mes tin gevalnan, situacionnan cu ta cu ta extremo, no? Manera meneer Verlaak a bisa cu ta, nos ta bisa uitzondering, oké, excepcion. Di mes, awor ki nos ta nos ta bezig por ta ta pick point riba e fout nifa pa su opinion, pero di mes nos no sa kico ta gande, probablemente algo grave. Mi ta gade mi ta mi ta sali for di e punto di bista cu ta algo cu ta hustifikele den sentido, imagina, ehempel, mi ta bisa ta esey, imagina bo tata, e tata ta mishi cu su yunan. Ke men E ta algu ekstremo. Pero di mes e ta konta, ta konta pa tata so, ta konta pa eigenlijk tur hende ku ku ke harm bo yu. Ke mi awor e diskushon ta hende hòmber, pero nifa si no ta algu di kurason ekstremo por ta bo ta tende alrededor di bo, mi ta kere mas ku un hende por tin opinion, si no ta asina kibra kadena pasobra bèrdat dia yunan bira grandi si no ta asina nan por pa bon ku abo bo hasi pa nan tòg nan por bai husga bo no, anto esei lo ta krese un desepshon. No, mi no ta bisa ta esei ta e kaso. Sugerencia tira den alto. Bon? Ok. Prome cu meneer Anne Martin y prome cu señora Josephine, mi ta kier a habri espacio pa publico tambe por duna nan opinion. Ta ripiti, si bo tin gana di duna bo opinion, simplemente para den microfono, to despues lo bo haña e chens di haci esaki. Señora Josephine, caba nos bai pa señora Anne Martin, caba nos bai pa señor. Señor por tuma asiento banda di mic, si. Si, mi tambe ta reacciona riba e parti cu Nifa trece dilanti. Mi ta completamente di acuerdo cu bo tin e tarea di proteha bo yu. Pero corda riba e relacion entre tata y yu, yu y tata. Y banda di esaki semper bay bo por traha un bezoek of laga traha un bezoekregeling via di corte caminda yu ki kisas un ora por tin contacto cu su tata y tog crea un relacion eynan los for di e problemanan cu bosnan como adulto tin cu otro. Tambe mi kier a reacciona riba e parti di Anthony pa menciona un momento e responsabilidad financiero cu e tata no por cumpli cune of hopi tata lo no por cumpli cune. Pero netamente esey ta e problema, un di e problemanan grandi pasobra pa tiki cu esey ta Bo mester por tin algu over pa bo mes yu. E tambe tin ku kome. Anto esei ta e parti di e responsabilidat kaminda tatanan ta kai chikí. Ok. Nos ta bai ku meneer Anna Martin. Bon, ami no ta ke drenta den e situashon di hende su bida privá, pero den general nos por bisa hopi bia nos ta promove mediation, manera kolega tambe ta bisa, abou di kontrol. Laga bisa un tata ta un abusador of laga bisa un hende den detencion, e tambe tin derecho pa wak su yu. Dus tin bia nos ta hiba e muchanan na prison pa e tata tin e oportunidad pa wak su yu. Anto hasta e por splica e yu dicon e ta den prison. Pero hopi bia mi mester bisa den experiencia como profesional, hopi mamanan den nos situacion a hits e muchanan op contra e tata. Esei tambe ta un realidat den nos trabou. Anto momento dado e mama no por guia e mucha mas, anto e dia ei e mucha ta un hoben. Anto e hoben kier sa dikon e mama ta papia tanto bia malu, anto e momento dado el a haña su tata en ta haña un otro historia di laga bisa e medaya tin dos banda. Pero ku mesun kos palabra manera Nifa ta bisa e mucha si nos ta ekipa nos yunan bon, E por scoge su propio conclusion. Ok. Nos ta pasa e ora ei pa e publico cu por duna su opinion. Señora Nifa ta bini despues di e publico y despues meneer Anthony. Ok, bonochi. Ami a lanta den un cas cu un tata, dus mi sa un balor di un tata. Lamentablemente ami si no por a lanta mi yunan cu un tata. Anto mi tambe a kis meskos ku Ninfa di protehá mi yunan. Ora mi a mira ku nan tin un tata un tiki violento, anto pa mi tin dos yu mañan djos keda den un psikiatertehuis, boi kuido di sosiale dienst ku maatschappelijk, mi a kis pa mi so kria mi yunan. Ponensia di sèn, mi ta kere ku un tata asina bo prokreá un yu, di e selu ta tapa un buraku, pasobra mi no por kria mi yu, e no por kome di solo. Ya? Dus ku di e selu Mi ta hasi un milager. Anto, ke tin ku kri'é emoshonalmente, e ta bin, e ta bras'é, e ta sunchi tur kos. Ami no ta eens pa bo papia malu di e tata pasobra mi tin eksperiensia ku m'a lanta mi yunan sin ku nan tata. Awor ku nan a bira grandi, nan tin nan tata, pero lamentablemente ainda e tata no ta asina kapas di fet den nan bida. Anto, danki Dios, mi tin dos yu super salú. Nunka nan no a reklamá mi ainda. Mi ta spera ku nan ta reklamá mi binti, bintidos aña. Mi ta kere nan ta reklamá mi, pero mi a hasi mi bèst komo mama. Anto, mi ta kere e yunan ku ta sinti falta di nan tata ta ora ku e mama ta tur dia den nan kabes ku nan tin tata ku no ta sirbi. Pero si bo no usa e tema di tata muchu ku nan, anto mi ta kere bo tin dos yu òf tres yu salú. Ok. Mi ta wak mi públiko. Meneer ke duna meneer su opinion. Ami kere ku e kos aki un tiki mas spiritual. Pasobra ami ta kòrda tempu mi a lanta, misa katóliko tabata asina aki, Mucha mester nanse den matrimonio. Beibel ta skibí, Muchanan ku nanse fen matrimonio ta impuro. Te problemi nos tin. Katoliko tabata sinigi. E muchanan ku nase den matrimonio ta sinta dilanti, esunnan fo'i matrimonio ta sinta patras. Mi mama mes a bisa mi antes, un hende homber sa ku muhe, latinonan foral, venezolano, dominicano, colombiano, loke sea, si e muhe sali na estado, e ta hasi todo por todo pa e yu no nase fo'i matrimonio. Pasobra un yu nansé fe matrimonio ta impuro. Si bo lesa Bijbel mes awor mi a wak den Marcos, den San Marco, plus Mateo tambe ta skibí. E muhé ku a bin trai Dios ta e úniko hende ku Dios a rechasá asina ei tambe. El a keda sklama na Dios, Dios no a kontest'é mes. Te na ora el a kontest'é, di, Mi no a wòrdu mandá na bo. Ora el a kontest'é, e di, No ta bon pa kue pan den muchanan, tir'é pa e kachónan. Ora bo lesa lokual Pablo a bisa, si un hende hòmber ta kasá ku un muhé, si e ta di e fe, si òf nò, òf visa vèrsa e muhé ta di e fe, pero e hòmber nò, pero nan ta bai bon ku otro, no laga nan separá. Pasobra fe di e matrimonio ei, e muchanan ta santu. Si no tabata asina ei, lo ta nan, lo, lo nan ta impuro. Awor, e kos ei nos mester bin bèk na Kòrsou. Matrimonio ke men esposanan ku ke men husband and wife, despues muchanan. Pero nos ta keda papia di mucha nan sefe matrimonio ki nos ta hasi. Djis pensa e mucha den Beibel e ta tin un spiritu malu den dje. Anto semper komo mucha e koe a a kosa mi, mi di dikon e mucha ei tin un spiritu malu? Nan no ta protehá. Lamentablemente. Awel, einan m'a bin haña sa ku e mucha ei ta nase fe matrimonio. Te ku nos tin ku papia. E ora ei nos, tempu, un rato, tempu ku m'a bin Kòrsou tambe, no, mi ta djis un rato. Meneer tin dies sekonden. M'a yega Kòrsou, mi ta kòrda ta tin un gai banda di kas e kere bira polis, pero e ta biba ku un hende muhé. E no por a bira polis, pasobra e no tabata kasá. Anto e no kere a kasa ku e muhé, e no por a bira polis. Awendia nos ta tin un prome minister bibá. Lamentablemente mi tin ku kòrta meneer aki nan. Kòrta kaminda, wak te kaminda nos a yega. Masha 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 danki pa meneer su opinion. Ok. Permitimi komo públiko, no? Tur hendenan ku ta usa e Beibel, danki Dios, e esun ku lo por pordoná hende no a wòrdu otorgá na hende, Ni e tarea na Hesus, sino ku e Dios Tata mes ta hasié. Anto e ta wak den kurason di hende. Anto bon sa situashon di hende. Ke si di e echo ku nos ta mara nos mes den un fanatismo religioso, stèmpel hende, a krea un sosiedat difísil. Pasobra ora bo ta bisa esei, anto mi ta bisa yora nan, kon bin den religion e tema di abuso seksual, di pedofilia, di e diferente kos i ta tuma lugá, ta pasobra Ei denter nan un kantidat di kos robes a tuma lugá. Anto nos tin sali for di esei. Keda riba e tópiko i e tema. Tin tata? Ki derechi tin p'e tata? Anto kon ta hasi trese? Pasobra nos ta papiando kada bia awòkinan di ekskluí pa motibu di derecho, pa motibu di esaki, pa motibu di esaya. I henter e teoria ta pa bo inkluí hende. Anto kon bo ta haña e tata i move? Lo e mester tin un kambio di mentalidat si e tabata tin komportashon ròt òf un kambio di situashon si e situashon strob'el. Pero laga nos no husga, nos no konosé tur kos. Ok. Lastu dos opinion pa e ponencia aki ta bira señora Nifa y meneer Anthony. Bon, ami ta kere nos tin ku wak Ami a trese spesífikamente un situashon dilanti, pero mi ta kere nos tin ku wak e totalidat ku ta biba den nos komunidat. Manera keda menshoná, tin vários hende muhé ku pa rasonnan ku ora bo bai skrutiná nan i wak e situashon, bo ta bisa esei no ta un rason nesesario òf ya sumamente bálido pa e yu ei no tin kontakto ku su tata. Pero mi ta kere ku nos tin ku ban wak e wak ami komo mayor. Mi ta wak e esensia di tin un tata presente den bida di mi yu. Si bo no, si bo t'ei anto bo no tin sèn no, bo por ta huisvrouw, huisman mes ku bo ke. Pero si bo ta aportá na edukashon di mi yu i no no solamente na kriansa, mijn best. Pero e mester ta un pakete, pasobra pa mi e parti di mas esensial, pasobra malu malu nos ta trapa sechi bende li, ta hasi algu, sèn ta drenta, ta kobra ònderstant, bo ta hasi algu e mucha ta kome, e ta bebe, e ta bisti. Bo ta tuma paña aki aya, e mucha ta bisti. Pero e importante ta e desaroyo di e hende, ki tipo di hende nos ke forma den nos sosiedat, anto un edukashon konsiente. Anto ora bo ta eduká konsiente, bo ta para tinu riba e tipo di elementonan aki, anto den bo edukashon di bo yu, bo yu ta sentral, no abo i bo kaprichonan. Anto esei ami ta kere den. Ok. Meneer Anthony. Ok, mi kier a reacciona riba loke señora Josephine Betrian. Betrian. E parti financiero, hopi bia ki ta pasa ta cu e parti financiero ta hunga un rol cu e tata no por cumpli cu e yu. Anto e ori e mama ta cue su derechi, anto ta exclui e tata di wak e yu of tin contacto cu e yu. Anto esey ta loke mi ta purba di enfatisa cu bo no por exclui ni pa parti financiero ni pa parti emocional. Manera señora Ninfa a bisa awoy, bo por bin tin un trenta den un acuerdo cu e mama cu boso ta bende pasticha, boso ta haci loke sea, pero total tin cen ta drenta. Awor cu e tata no ta cumpli cu su tarea financiero, pero e ta un backup pa e yu emocional, anto como mama bo exclui pasobra e tata no ta trece cen, bo ta bezig ta creando un monster ifo. Ok, cu e opinion di meneer Anthony aki, nos ta kier a cera e ponencia aki y mi ta kier a invita tur presente pa nos pausa cu nos lo bay tin pafo. Oké, nos ta bai tin un pausa chikito awor aki i despues nos lo sigui bek. Oké, Santo Reino ta invitá bo pasa pafó, lo bai tin algu di kome i algu di bebe. I si kere yama un bon binida tur presente bek i mi ta kier pidi boso atenshon pa nos pantaya ku ta na mi man links, trobe panelistanan ki dòg e garganta i nos ta bai pa un video. No ta ta difícil pa ta un tata, bo mester organisa bo mes bon promé. Sa ki bo ke i pa kiko bo ta bai p'e. Kie desir, sòru pa na momento ku bo bisa ok mi ta bai ta un tata, ku mi tin ku buska moda pa informá mi mes kon un tata mester ta. No di pasa ku hende na estado anto awor mi ta bai wak kiko mi ta bai hasi, kon mi ta bai organisá mi mes. No, organisá bo mes promé, prepará bo mes promé, anto awor mi ta bai pa e e parti ei pa mi bai wak ku mi por hasi e trabou ei si òf no. Pasobra e ta e ta fásil pero e ta difísil si den sierto sentidonan, no tur sentido. Mi no ta kere e no ta nada fácil. Sí, ta un tiki difícil, sí, depende. Depende dje persona mes. Trabou di un tata no ta fácil, pero si el a tuma e tarea p'e, e ta un sirbiel binticuatro ora. Kier decir, den bon i den malo, un tata mester t'ei. Bo mester ta madurá si pa ta un tata. Bo no por hasi kos pa loko, traha yu pa loko. Bo mester ta madurá pa ta un tata. Bo ta purba segun bo konsenshi, segun bo upbringing, mi sa ki ta na papiamentu, ke men segun abo a siña, bo ta pasa pa bo yu. Anto ei ta un problema ku nos tin awendia. Den e temporadanan aki mi ta bisa ta dificil pero nos tur mester un tata si. Anto e problema ta ban bisa relacionnan cu nan tin pa loca awendia ta haci un situacion dificil pa ta un tata. Anto mi ta spera cosnan por drecha, no ta den drenta relacion dis pa ta pasobra tur hende ta drenta den un pero pasobra otro sistema otro anto nan por keda crea un yu. Anto e tata por tei pa su yu, anto meskos ku e mama tambe. Si pareu bo i su muher riba bo lombra, nan no por ta difícil. Trabou no ta difícil. No ta difícil, pero tata mester hasi su trabou sí. Pasobra awor aki tin hopi tata ku bo bati pecho bisa e yu ei ta mi a trae òf ta mi a bot'é na mundu, pero tin mas partinan ku ta orguyoso di a por a pone un yu na mundu. Kuida. Tra, yuda e mami un tiki. Hasi trabounan den kas tambe. un un no ta trabou ku ta di mama. Tata tambe por yuda hasi trabounan di kas. Anto si nos ta komuniká bon, konhunto nos ta hasi e kosnan, nos un ta yuda otro pa livia e peso. E ta difísil, ma e tata mester para duru te te dje yu ke tra ke tra ku e señora ku ta su kasá. Danki meneer. Señor. Ok, nos ta pasa e ora ei mesora pa e siguiente ponencia, cual prome cu ne tin un situacion chikito caminda un tata ta bisa cu pa su sorpresa ora e yega cranshi cu mama di yu e ta bini na bisa e mama ta bis'e cu pa vengansa e no ta permiti e tata reconoce e yu. Anto e tata na su turno a bin haña sa despues ku e no por hasi nada pa evitá esaki na Gran Shipará. Anto ku e tin ku kana un otro un proseso pa por rekonosé su yu. Anto esei a hiba na e siguiente ponensia, Leinan antikuá, diskriminante, no ta protegé tatanan i ta buta ku den lei nan no tin derechi. Mi ta ripití e ponensia, Leinan antikuá diskriminante no ta protegé e tatanan i ta buta ku den lei nan no tin derechi. Oke, manera den nos promé parti nos ta pasa pa e rondo di pro i kontra. Oke, awor ku mi kier a wone kambia un tiki, mi ta kuminsá na meneer Ano Marten, bin na mi banda, kaba nos ta sigui bai. Señor Josefin. Sigur ku lo mi por ripití e ponencia. Leinan antikuá diskriminante no ta protegé tatanan i ta buta ku den lei nan no tin derechi. Ta tin mas hende ku mester ripitishon? Oke, nos ta kuminsá ku meneer Anno Marten, pro of kontra? Mi ke keda neutral den e ponencia, pasobra e ponencia ta stipula eigenlijk e yu a nace pafo e matrimonio, dus pero den general mi ke bisa e leynan ta hopi menos den favor di tatanan den general si. No solamente na kranchi, pero ora tambe bo ke wak bo propio yu. Tin bia bo ta haña bo mes konfrontá ku un wes por bisa e mucha ta mas mihor, mas mihor e mama ta kria e yu. Anto e kos no ta un wega. Anto mi ta kere e lei ta hopi diskriminator na Kòrsou. Anto e tata tin mesun kos drechi pa wak òf kria su yu manera mama tin. Ok. Nos ta sigui e ora ei mesora ku meneer Rigobert Jacobs. E lastu zin, mi ta ripití henter ponencia to. Leinan antikuá diskriminante no ta protegé tatanan i ta buta ku den lei nan no tin derechi. Mi ta kòrda ku tin trinta sekònder pa bisa si ta pro òf kontra i si tin un motivashon. Sí, sí. O sea, e ta, e ta, e ta. Sa ki mi contesta akinan, pero na mi bote gewoon. Neutral. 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 Anto ku Elena anticuá te kos, te eigenlijk mi ta kere te problema, ke anticuá ei te tin ku kita. Tin ku kita dikon? Paso e tata òf e mama nan por di bisa ei a kranshi nan bisa ku e tata ei no ta hura e yu. Ta pone tin bia ku e tatanan ta disidí, ey, ah, wèl, e yu aki mi no pur'é, mi no ta kri'é. Ta sierto problemanan aki ta reino. Dus, mi ta kere ku fe ora un yu bini na mundu, un mama ku un tata mester por tuma un desishon, ey, nos ta wòrdu yu si òf no, sea ta mi fam òf bo fam. Pero en prinsipio fam no ta konta den henter e kas aki. Ok. Esei tabata meneer Rigobert Jacobs. Meneer Jursley Pisas. By the way, 30 seconde nan ta cuminsa core na momento cu e panelista cuminsa papia. Ok? Meneer Joseph Pisas, pro of contra? Ah, mi ta e ultimo hende ku bo ta tin ku puntra esaki. Mi ta full, full kontra. Mi kier sena nan ka traha e lei aki no ta ta ni hende. E lei nan aki ta traha pa galiña. Nan no ta traha a basa riba nu hende. Ok. Si tabata meneer Jersey Pisas. Señora Josephine Betrian. Ami lo ke keda pa e parti ki awor aki neutral riba dje. Ok. Señora Nifa. Ami ta skohe pa skohe di kua lei bo ta papia. Bo a papia di kranshi wèliswaar, pero tin e leinan ku nos mes ta determiná komo hende ku no ta skibí niun kaminda i kon nos ta atendé. Anto Mi tin di bisa ku mi ta di akuerdo poniendo aserka ku ta pa e simpel echo Dies sekonden. Si, ku tin e leinan aki, e ta nèt kontrario. E leinan ta ei poniendo mas responsabilidat riba hende muhé ku ta pone ku hende hòmber por kore bai muchu mas lia. Oké. Señor Anthony Correa. Ami ta totalmente en contra di e ponencia aki. Esaki ta e gran motibo, e motibo, un di e motibonan principal cu mayoria yunan awendia no tin tata. E mama. Manera kolega akinan Ninfa ta bisa, ta haña ku e tata no ta e sun indiká pa e yu ei òf pa òp e yu. Dies sekònder. Anto e yu ei ta keda sin un tata. Aunke tata ta parse e yu ei, dos wowonan ta, dos gota di awa, e mama ta keda para riba, e yu ei ta keda sin un tata, ku tur e konsekuenshanan. Danki meneer Anthony, mi ta wak te na e banda nan, e banda rechts. Meneer Varlack. Bon, mi no ta konsiente òf mi no konosé tur e leinan, so e difísil pa opiná. Mi tin un gevoel sí, mi tin un sintimentu ku hopi bia e nòmber ta kai, e tata ta kai kòrtiku ora ta trata asuntunan legal. Anto pa e motibu ei e ponensia aki tin un sierto bèrdat den dje. Dies secondo. Profesor e meneer ta neutral contra? Mi ta tum'é como neutral. E tin un cierto berdad den dje. Mi ta tum'é como neutral. Señora Lucille Alberto. Bon, ami tambe ta keda neutral, pasobra e tin un parti ku ta kumbiní i un parti ku no ta kumbiní. Mi ta preferá keda neutral. Ok. Si tabata señor Lucille Alberto. Meneer Edward Josephine. Edward Joseph. Sorry. Josephine ta bini beki. El a combina e nomber ke fam. Sí. Tremendo. Mi mas sincero disculpa. No, no ta problema no. Um, bai yama mi otro nomber caba prome ke mi acostumbra. Um, den e caso aki, um, e ta berdad. So, mi a weta te ponencia cu mi, of ehempel cu mi a duna bo, bo usa kinan, e ta un realidad hoy en dia. Pero kita e cos, esunnan cu ta den matrimonio, esey mas bien constata, no sa mes di e parti aki. Anto ora bo ta pafo e matrimonio, anto ora bo ta bin sa di cu si un pareha yega na kranshi ke yu, Anto si e mama bisa no pa lei, e yu no por wòrdu rekonosé dor dje tata. Anto mi ta kontent di tende ku hopi hende ta kontra e hende muhé. Mi ta spera ku pronto nos lo haña hopi hende muhé pa bisa no, mester kambi'é pa fora e yu nanse en bèrdat duna e tata su responsabilidat, ke men pone ku e yu tin un tata, pa e tata por karga su responsabilidat e ora ei. Danki meneer Edward Joseph. Nos ta sigui pa señora Josephine Bakhuis. Neutral y mi ta completamente di acuerdo cu loke señor Joseph a bisa. Pone e responsabilidad y duna e yu un tata. Ok. Nos ta bay mesora pa Jair Antonia. Ok, parcialmente mi ta pro e ponencia aki. Pasobra pa mi e ponencia aki ta deriva for di e famoso gritu, atencion muhernan, ser muhernan, mama ta un so tin. Sorry. De bèrdat. Tata tambe ta un so tata so tin. Sorry. Anto ora e e mi ta haña ku a traves di tempu a duna mama ku mi no ta sexista, nada kontra muhé, es mas mi gusta muhé, pero a duna muhé den sierto sentido tòg mas Dies derechi, sekonden. si, mas derechi emoshonal ku a bai ku a bai ku tabata un gewoonte, dus un kustumber ku despues a bai bira algu di lei tambe. Ok. Como ultimo meneer Hensley Koeiman. Bon, e tin hopi di bèrdat aden, ta pasobra e e tempunan e lei ta basá hopi ku e mama ta mas importante ku e tata. Tin esta pais kaminda ku ta e mama ta determiná e komo ta bisa atrobe? E pasport, ke men e e nashonalidat di yu. Por ehèmpel na na komo na hudiunan sta e mama ta ora e mama ta hudiu e yu ta hudiu. Sa mi sa fa mothers may be no mothers baby fathers may be. Dies Ke men sekonden. e e kos den manera Jair tambe bisa awor ku ta mama ta un so tin tata tambe ta un so tin. Tin hopi kos pa drecha. Ok. Danki meneer Koeiman. Awor ki contral di Abrati ta abri espacio mesora pa publico pa duna nan opinion y mi ta wak mi panelistanan. Meneer George Lipisias ta sinta cu un cara un poco preocupante. Meneer Pisas, bo a scucha sobra di e panelistanan. Bo opinion. Si bo scucha tur hende casi tur hende ta bisa mesun cos, sea cu nan ta pro of contra. E ta cay mesun cos. Ke mende mi tin mira awor ki nos tur ta riba e mesun liña. Si e leynan no cambia, bo no ta cambia nada. Bo tin cu, bo no ta compara un yu cu un auto, pero si bo tin cu paga so pa e auto sin nunca haña chance di core, bo ta stop di core. Mi ta corda mi mes a critica tur mi brothernan y mi rumannan pasobra nan no ta cria nan mes yunan. Anto dia mi a pasa den e cos ey, Ku un hende ta splika bo por ehèmpel na kranshi, ala para un banda bo no tin nada di bisa, bo ta bisa bon ki nos ta bezig kuné. Mandy, e leinan aki ta basá riba famianan kasá. Kuantu hende na Kòrsou ta kasá? Kon bo por kohe un lei pone riba un pais ku no e reglanan no ta ni wòrdu apliká? Kemente e un kaminda ku manera jefrou e mes a bisa awor i Jair tambe a bisa ku bo ta bezig ta pone preshon riba hende muhé i semper nan a gosa di dje pasobra nos ta mama muhé na poder ku tur eseinan. Pero dia pa dia nan ta bin mira ku e responsabilidat ta wòrdu kitá for dje hòmber anto bentá riba nan so. Kemente mi ta kere si hende muhénan kuminsá grita, tor si hende muhénan na poder e lei por kambia. Pasobra e lei no ta pa hende. Ok. Mi a mira señora Josephine Betrian ta skibi fervientemente na momento ku meneer Pisas tabata papia. Señora Josephine, kompartí ku nos. Ok. Ami a keda neutral pasobra tin partinan den e ponencia ku Mi no ta completamente di acuerdo cune, pasobra, por ehempel, tin e posibilidad cu bo por haci un test di DNA pa prueba ke yui ta di bo. Tin camina di corte, awor aki tin e facilidad cu bo por bay corte, camina bo por pidi pa reconoce bo yu. Natural bo mester por prueba si cu ta bo yu e ta. Tambe tin caminda di corte pa e bezoekregeling. Na otro banda, ora bo yega Kranshi, en berdad ta e mama ta e unico cu por indica ta ken ta tata dje yu. Ta keda completamente na dje si e ke acepta bo como tata di e yu, si of no. Den practica nos ta mira Dies secondo mas. cu mamanan Ta indiká un tersera persona komo tata di yu komo vengansa kontra e tata biológiko. I esei mi no ta di akuerdo kuné. I mi tambe ta bisa. Laatste dos sekonden. Mi tambe ta bisa ku mester bini un lei kaminda for di momento di opa yu bisa mesora ta ken ta e tata. Oké. Meneer Edward Joseph a isa man. Sí, wak, henter e kos aki bo tin ku wak e den mi kaso, bo tin ku wak e fo'i dje punto di bista ka sali òf e akusashon i prehuisio ku tin kontra e hende hòmbernan ku nan no ta rekonosé nan yu, nan no ta aseptá responsabilidat. Anto ora e ta remarkabel. Kon fo'i un salida promé kos lei mes ta kuminsá stroba e hende hòmber. Awor en bèrdat despues mi por bai bringa pa tur e posibilidatnan. Pero pakiko hasi ku den mi kaso por ehèmpel mi mes a bringa dos aña den korte pa mi por a rekonosé mi yu. Pero aki for bo ta tende hende hòmber nan ke rekonosé. Bo sa kuantu ku e, m'a bai sin abogado, bo sa kuantu ku e lo kosta mi si mi ta tin ku bringa ku un abogado? Pa bo kana tur e kaminda awor pakiko? Si foi salida ora e yu nase mi ta bai ope mi por bisa ta mi ta e tata Dies anto ta sekondo duna e mas. posibilidat. Ke men di bèrdat ta krea un kaminda largu pa Trump pero ta un kaminda pa deskurensha bo pa kita. No, e mester ta manera otro paisnan tine, nan tin un lei di paternidat real ku for e yu nase bai na kranshi bisa e tin un mama e tin un tata. Ok. Mi mi ta kòrda mi públiko ku boso tambe por duna boso opinion basa libremente na e mic i lo boso haña e oportunidat pa duna esaki. Oké, promé ku mi bai na mi públiko, meneer Pisas bo a pidi mi un beurt ora òf mi ta robes? Mi ta bolbe bin bèk. Bo por hasi tur kos, pero manera meneer a bisa wor ei, si bo tin ku bai saka sèn, por ehèmpel e mama disidí bai biba afó, no hende no por impedié. Bo ta kuminsá un kaso ku bo yu ta efo nan bo ta kina nan. Ki dia bo por bis'é bin bèk ku mi yu paso mi tambe ke ta huntu ku mi yu? Bo a gana e kaso pero e aña ku ayafó el a haña un trabou el a kustumá gewoon terecht. Ki bo tin? Nada. Comprendibel. Meneer Anne Marten. Ta wak mi publico toch tin un ko ki banda. Hey, meneer Anne Marten. Hey, bo mira bo ta sacudi cabes fervientemente ora ti. Bo opinion. Por ta tiki soño mi tin. Wak, por ta no ta malu ora bo ta kere bo mester vrij un mucho homber of mucho muhe. E chens ta grandi bo por haña yu. Por ta no ta malu pa pensa promé kiko nos ke. Nos ke e plaser so, anto no e kos ta bin despues nuebe luna, por ehemplo. Pero lei tambe ta un tiki kompliká. Nos tin un minimal un abogado den sala akinan. Pero si bo ta kasá, anto bo ta kome pafó di bo kas, Anto e señora ta bai na estado, bo no por erken e yu at all, e ta imposibel. Dus e tur kos tambe ta maka ku atitut mi ta kere. Anto nos por papia papia over di yen lei aki aya, si bo atitut no ta kambia, bo por trese 100.000 mas lei, anto hende ta haña tòg asina un buraku pa hasi manera esnan ke. Dus Si bo ka traha un yu, pensa promé kiko ta e konsekuensia si bo no ta kasá. Por ehemplo. Pero por ta mi ta hopi moralistisch awor aki, pero esei ta mi pensamentu si. Ok. Mientras tanto meneer Rano Martin tabata papia, m'a mira Jair y Nifa pareu kedándole ke la cabeza. Ok, mi a skucha Jair. Bon, meneer de mal di nomber. Anne Martin. Anne, eh hè, nan kere Anne. Bon, Anne Martin, si. Mi ta sagudi kabes, pasobra mi ta eens, totalmente eens lokual el ta bisa, mi ta un punto ku mi kier a trese dilanti tambe. Bo, mi mes ta polis, mi ta traha ku lei, imposibel ami por bin ta kontra di traha lei, al kontrario, mi ta kere un komunidat ta wòrdu formá dor di diferente aspekto, pero koke mi ta yega ta algu mas profundo, no, algu sentimental. Tin lei ku ta bisa pa no pasa di lus kòrá. Tin hende ta pasa di lus kòrá? Sí. Esei ta aktitut. Anto einan mi ta ful di akuerdo ku e meneer. Banda di e lei tambe, mesun kos ku e tipo di debatenan asina aki pa elevá nos sosiedat, pensamentu etcetera, e ta bai den direkshon di hende muhé tambe. Ta tin un kaba, pero tipo di tipo di puntonan asina ta importante pa traha riba e hende muhé tambe su aktitut. Ke men no ta pasobra e lei ta duna bo un poder, ami ta polis, mi tin outoridat, pero mi no por mal usa di mi outoridat. E señora tambe ku tin ku lei ta protegé e no mester mal usa di e outoridat ke tin ku lei a dun'el. Ok, mi ta wak mi públiko. Si tin hende ku ke duna nan opinion, nan por yega serka di e man. Ah, nos tin un señora ku ta hisa su man ei. Mientras tanto e señora ta kana bini, bo tin trinta sekònd Ornifa. Ok. Ami ke bai bek riba e echo pasobra mas skohe pa wak e leinan ku ku ta regulá kon nos ta komportá i ku nos mes ta pone. Pasobra ta fo'i dje esakinan ta saka esnan ku ta wòrdu skibí. Ya? Anto mi ta haña masha leuk ku nos ta wak e asina aki, pero e punto ta ku e. Situashon ku Dies sekonde. paternidat pafó ku ta tumando lugá pafó di e reinan ku Kranshi tin, ta debí na, unu, e echo ku tin relashonnan, mi ta papia over di matrimonio so, tin kòrtamentu di orea, anto nos tur ta partisipá den dje, anto esei ta nifiká, no, mi ta bisando nos tur, pasobra por ta bo tambe ta skonde p'e nan dobon sa. Pero e punto ta bira si ku pasobra tin e kòrtament di orea ei, e yunan ta bin aki, aya, etc. Bon ke duna kara ora bo yega aya, na niun hende por ta ku e yu ei ta di e hòmber ei, anto pa evitá ku e hòmber ei tin doló di kabes, tampoko bo no ta duna su nòmber, anto e tampoko un ke pa bo dun'é, Danki Nifa. dus e no ta duna niun yu nòm fam. Ok. Bon, nos ta bai pa e señora para na e microfono. Bonochi, prome ku tur kos, akinan mi ta bisa tur e kosnan aki nos por evit'é. E echo ku nos ta haña yu, por ehèmpel, fuera di matrimonio, ta buta ku kada un di nos ta vulnerabel pa e tipo di leinan aki. Ke men di bo por bira víktima dor di e echo ku bo no ta den matrimonio, anto esaki tin tur e konsekuensianan. Anto, ya, ta Un lès tambe pa nos para ketu pa mira ku manera Ninfa ta bisa kòrtamenti orea, esei tin konsekuensia ku bo ta karga kuné ku bèrdat e hende muhé por ninga bo di a hura su yu pa yen di tin motibu ku tin. Ke men di es desir, nos tin ku bai bèk bíblikamente kiko Dios ta para p'e. Dios ta bisa pa haña yu, e mester ta den matrimonio. E mester tin matrimonio promé, anto despues por haña yu. Anto bo ta evitá hopi di e problemanan aki. Bo? Ok. Danki. Danki. Aplauso tambe merecido pa señora. Ok, mi, mientras tanto señora tabata papia, mi ta tin Nifa ku a hisa su man, kaba señora Josephine Betrian, kaba meneer Edward Joseph. Kada un di boso lo haña 30 sekonder pa duna boso opinion. Aki tin mas elemento ku nos tin ku wak ku ta hopi importante, pasobra, manera mi a bisa tambe, nos ta krea tur e leinan aki pa e simpel echo ku ora ku ta na kraamkliniek òf ta na hospital, tur hende por verifiká ke yu a sali for di e hende muhé ei. Na momento ku e sèlnan ei uni no, niun hende no ta tapa reinan pa wak kua sèl a yega promé. Anto mi ta kere E echo ei tambe ta un kos ku mi ta komprondé ku e hòmbernan ke pa Dies sekonde. outomátikamente ke pa nan wòrdu rekonosé, pero e leinan aki mes tambe ta pone ku e hòmber tambe tin ku kuida su mes di hendenan ku por ta ke pone responsabilidat riba bo pasobra bo ta un hende responsabel anto bo no ta haña bo kude. Ok. Danki Nifa. Señora Josephine Betrian. En berdad ta e hende muhé, manera mi a bisa tambe i mi ta aksentuá loke Nifa a bisa, ta e úniko ku por bisa ta ken ta e tata di e yu. Pero mi ke rekonosé tambe ku komo hende muhé ta hasi difísil pa ku relashon entre otro òf duna tata e chèns pa por tin e e privilegio di por rekonosé su yu. Pasobra si mi wak simplemente Kaminda, Dies sekonden. mi no sa e palabra na papiamentu, pero e beschikking di rechter, kaminda bo ta papia di un bezoekregeling, entre otro, kaminda, no obstante ku tin esaki, e mama ta ninga di kumpli ku loke lei, e derecho ku lei a duna e tata. Oké. Danki señora Josephine. Nos ta bai pa meneer Edward kaba y señora Josephine ta bira y señora Josephine Bakhuis ta bira e ultimo. Despues di meneer kaba despues meneer Varlack ta bira e ultimo opinion pa e ponencia aki. Meneer Edward. Si, pa considera riba loke meneer ya a bisa ori di famia, eseinan mi ta tin mi dilanti Carta de los Derechos de la Familia ku Papa Juan Pablo dos a skibi na 83 nan a publike. Ku ta papia di en bèrdat un famia, anto yu ta nase fo'i matrimonio. Pero mi tin ku bisa si papiando di lei, m'a komprendé di mener, nèt awo ki su nòmber bai laga mi tabata kranshi na hefe di kranshi hopi aña, ku den pasado lei mes ta tin tambe ku no pa definishon ora e yu nase ku ta bisa ku tabata e mama. Ya? Ke men, el mesun lei ta tin tambe ku ora e yu nase, manera wou ki si ta anta bo te mama, ta tin ku un ta pa definishon tabata bisa ken ta e mama. Tu un lei a kambi'é hasié ku el a bira posibel asini. Ke men tin ku tene kuenta ku nos un sa historianan di lei. Ami si a buska e meneer pa el a splika mi tur e partinan ei pa nos komo nos Danki meneer lei ta un ròl Edward. den dje. Oké, señora Josephine Bakhuis. Mi ke djis bisa ku kada yu tin derecho di sa ken ta su tata. Ke men bo por kita e derecho ei fo'i un yu pa sa ken ta su tata. E no ta fèr. Anto esei mi ta kere nos tin ku yega na dje. Nos tabata traha ku un werkgroep bastante amplio den seda riba esaki. Anto mi ta spera ku pronto el e bira un realidat. Ok. E lei ei lo pasa. Danki señora Josephine Bakhuis. Nos bai pa e ultimo opinion pa e ponencia aki meneer Calvin Varlack. Den kuminsá no a bisa ku e tin su bèrdat den dje, e ponencia, pasobra e ta duna e hende muhé e oportunidat pa malusá e lei pa su propio benefisio. Por ta e no ke pa e homber tin nada di ber ku yu, anto e ta primi riba e kos ei. Anto esei ta hiba nos na un otro problema ku e nos ta tok'el aki aya, ku e base di tur e kos aki ta, ta e problema di moralidat. Anto si nos, si nos ke deal ku e problema di yu, di tata, di mama efektivamente nos mester da un stap bèk. Nos mester bai bèk reintrodusí leinan moral sano, manera e lei di matrimonio, manera manera abstinensia seksual, e tipo di kosnan ei. Nan ta bai krea un sosiedat mas stabil. Lamentablemente mi tin ku kòrta meneer Varlack. Ok, señora Josephine Betrian, ya komo bo a drenta den despues di e último, bo tin binti sekonde. Mi djis un aklarashon. E parti di mama ku sa sigur ku ta e ta mama di e yu ta simplemente p'e motibu ku ta wòrdu sertifiká nasimentu di un yu ku a sali for di e persona ei. Ok. Danki señora Josephine. I awor aki nos lo pasa pa e ultimo ponensia di awenochi. Hey. Cual tin su introduccion cu ta bisa, Estudio a demostra cu mayoria parti di infidelidad den matrimonio ta tuma luga door di hende homber of e tata cu ta hiba na un famia no comun. Key si tabata estudio y cual a hibra na e siguiente ponencia. Infidelidat di hende hòmber ta algu di kustumber den nos komunidat karibeño, algu práktikamente di nos naturalesa i ta bira difísil òf asta imposibel pa kambia esaki. Oke, mi ta ripití e ponensia, Infidelidat di hende hòmber òf e tata ta algu di kustumber den nos komunidat karibeño, algu práktikamente di nos naturalesa i ta bira difísil òf asta imposibel pa kambia esaki. Mi tin ku ripití e ponensia un bia mas? Oke. Infidelidat di hende hòmber ta algu di kustumber den nos komunidat karibeño, algu práktikamente di nos naturalesa i ta bira difísil òf asta imposibel pa kambia esaki. Tur hende tene òf mi tin ku ripitié un bia mas? Ripitié un bia mas? No, oke. A mi wak mi panelistanan. Oke, pa e bia aki pa e ronde di pro òf kontra nos ta kuminsá na meneer Hensley Koeiman i nos ta sigui bai rèks bina meneer Annemart de Vries. Bon, ami ta kontra pa vários motibu. Pasobra infidelidat no tin nada di aber ku nos komunidat karibense ni nada, ta algu di rònt mundu. Pero tin algu di aber di ku edukashon, algu di aber ku moralidat, algu aber ku sierto kosnan ku a krese histórikamente, anto ku ta kosnan ku tin wòrdu atendé. Anto tambe ta pone manera e infidelidat ta di e hende hòmber so, ta hende hòmber so ta kometé infidelidat. Pues ta difísil pa mi bai pa mi por ta di akuerdo, pues mi ta kontra. Ok, mi ta kere acorda tur presente cu den e rondo aki boso tin 30 seconder pa bisa si ta pro of contro y si ta necesario un motivacion. Jair. Contra. Mi ta contra paso infidelidad berdad ta algo global, ta algo gewoon di persona pa persona, no tin nada di haber cu etnico, afkomst, nada. Mi ta mas kontra riba e último parti di e ponensia ku ta bisa ta kasi ta kasi imposibel òf mihó bisa imposibel, si mi a kòrda bon, imposibel pa kambia. Anto komo un hende ku a eksperenshá hopi kambio, ami ta konsiderá kada un di nos por ta opheto i instrumento di kambio. Ke meni hamas i nunka mi ta pensa ku algu asina ta inkambiabel. Kambio ta eksistí. Ok. Señora Señora Josephine Bakhuis. Kompletamente kontra. Kambio ta posibel, anto mirando ku mi tin yen pechi, komo pastor mi ke bisa bo, kambio sigur sigur ta posibel ora un hende entrega su bida na Kristu Hesus i eksperensiá e transformashon i risibí un naturalesa kompletamente nobo den Kristu. Ok. Nos tin meneer Edward Joseph. Kontra di e ponensia, Na Merka dia DNA test a bira atmisibel den korte i ku nan por a pag'ele, tabata tin hopi divorsio na Merka. Paso ta tin hopi hende hòmber ku tabata tin duda si e yu ta bèrdat di nan, anto awor e pruebanan a mustra ku e yu no tabata di nan pasobra e muhé tabata infiel. Na Turkia, na 2002 ta tin un kaso kaminda un pareha ta tin ohochi. E hòmber no tabata konfia, el a laga hasi un DNA test, Un dje ochinan ta di dje, un no ta di dje. Go figure. Danki meneer Edward Joseph. Nos ta bai pa señora Lucille Alberto. Señora kier bebe un tiki awa prome? No, no, mi ta, mi ta, mi ta contesta. Mi ta contra dicon pasobra mi ta kere cu den un pais cu ta Ku kambionan ta hopi importante. Mi ta kere e parti lastu ku bo a bisa ei, di e ponensia anto, ku imposibel no, mi ta kere ta posibel ku. Dies sekondo. Mester por kambia. I mi ta kontra pa e motibu ei. No no ta. Infielidad di hende homber anto ke no por cambia e mester por cambia anto mi ta kere e ta un cos global manera nos ta bisa. Ok, danki señora Alberto. Meneer Calvin Varlack. Mi ta pro e prome parti di e ponencia anto contra e di dos parti. E prome parti ta bisa cu e hende homber ta comete Infidelidad pa motibu di su naturalesa, tòg? I mi ta pone aserka hende muhé tambe. Anto akinan mi ta sita un deklarashon di Hesus mes. Hesus a bisa, Hesus a bisa for di kurason di hende, for di naturalesa di hende ta sali, entre otro, infidelidad matrimonial, piká seksual. Anto e di dos parti, hende por kambia sigur. Anto mi ta konvensí a base di Palabra di Dios ku esun ku ta den Kristu ta un kreashon nobo. Tur lokual ta bieu a pasa, tur kos ta bira nobo. Danki meneer Varlack. Meneer Anthony Correa. Ok, ami ta kontra di e ponensha pasobra infidelidat ta bin di tur dos banda. I manera a wòrdu bisa ku den e otro panelistanan ku e ta algu global, tene kuenta ku globalmente tambe tin mas hende muhé ku hende hòmber. Dus e infidelidat ta start op for di e hende muhé. Danki. Danki meneer Anthony Correa. Señora Nifa, corda no tin mag duna opinion tocante loke e persona bisa, mester bay pro of contra den e parti aki. Bo tin rason pero mi cara papia pa mi. Casualmente mi a caba di lesa un articulo caminda nan haci un investigacion over di infidelidad. Anto e articulo aki tabata bisa cu ta matrimonio ta e causante cu tin ta causa e parti di infidelidad y banda di esey ta esencial pa hende por cambia di pareha pa su desaroyo sano sigui bay. Mi mi tin ku tum'é bo ta neutral, pro òf kontra? Ok, nos ta bai ku señora Josephine Petrian. Si, señora Nifa a indiká mi ku mi por tuma e ku ta manera mi ke, entonces mi ta tum'é komo neutral. Señora Josephine Petrian. Ami ta kontra di e ponencia. Mi ta ami ta ami ta pensa ku e ta algu ku por kambia. Ok. Si tabata señora Josephine Betrian, su bai meneer Jersley Pisas. Mi ta kontra, pasobra nan ta bisa it takes two to have a conversation, ke men no ta hende hòmber so. Dus si bo ke bai wak di antiguo, semper hende hòmbernan ta tin ku biba pa mas ku un kapa, ke men di mas hende muhé hòmber ta tin, ta mustra bo ku ta mas sigur e ta. Asta den tribunan tabata asina. Ke men ta un kustumber ku nan a lanta kuné ora si bo bai kue asina. Pero te hende muhé ta apsete. Ok. Danki meneer Jursley. Nos ta sigui pa meneer Rigobert Jacobs. Infiel. Kon ta bisa atrobe? Infidelidat. Infiel, si, infiel. Bon, no mi bute asina. Den e époka ku nos ta aki, un tin un tin balansa, e ta gelijk. Mi bisa asina, e ta muhé plus hòmber. Kambio por bin, pero nos tin ku traha hopi duru riba dje. I e ta konta pa muhé i hòmber. Kambio por. Ok, profesor mi ta tum'é ku meneer ta kontra di e ponencia. Ok, nos ta bai pa e ultimo, pa meneer Anno Marten de Vries. Bon, infieldat ta algo asina bio mundo ta. Mesun kos hende hòmber ta infiel, hende muhé awendia ta infiel. Otro koleganan a trese e kos dilanti kaba. Kambio ta posibel, pero e kos ta kuminsá ku e tópiko di edukashon na kas. Mi ta kere ehèmpel un mama, un tata ta duna na su yunan manera esnan ta biba, manera esnan ta papia, e kos bo ta wak na televishon, e kos bo ta permití, etcetera, etcetera. Mi ta kere ainan bo por trese un kambio. Tur hende por biba fiel, den mi opinion. Anto esei no solamente ta maka ku hasi sèks, pero infieldat tambe ta kuminsá ora bo ta papia kos di konfiansa ku un hende, anto despues bo ta papia ku un otro hende, etcetera, etcetera, etcetera. Dus infieldat ta un palabra muchu mas grandi manera nos ta palabra awor. Ok. Danki meneer Anne Marten. Mi ta kere bisa mi publico tambe cu bosan tin e oportunidad pa duna bosan opinion, pero debi cu mi ta wak mi tempo y tempo ta birando mas cortico, e publico su opinion lo wordo tene te na cu 45 seconden. Ok. Meneer Edward Joseph. Sí, dispesnan cu e parti cu mi a bisa dje ochi si bosan ta kere tin un den purama di Zoom awoki ma dispone Twin Turkey, ke men Turkia, DNA, anto bo ta haña e kaso ta unu. Mi kier a bisa riba e punto aki, dis kòrtiku un par di kos pa nos pensa. Semper ora bo tende, e hòmber ta kòrta orea, e hòmber ta kòrta orea, wak e stigmatisashon. E hòmber, ku ken e hòmber ta kòrta orea? Ku kadushi, ku datu, ku kachó? No, e hòmber ta kòrta orea ku un muhé, pero ta laga e pida dje muhé afó. Te hòmber, e hòmber ta kòrta orea, pero tur kaminda ku tin kòrtamentu di orea normal envolví, ke hòmber tin un hende muhé envolví. Tambe mi ta kòrda un kaso basta aña pasá di un señora bin Feruba, Sí, na Kòrsou tur hòmber tin mas ku un muhé, tur hòmber tin mas ku un muhé. M'a bira m'a bai serka dje, mi di, Señora, si tur muhé tabata mani bo, yu hòmber un por tin mas ku un muhé. Ok. P'esei ta pa distrese balansa pa nos mira kon e kos ta. Ok, esei tabata meneer Edward Joseph. Nifa, bo ta bai despues di e meneer ku ta pará pa duna su opinion. Mi ta kòrda pa e públiko ku nan tin 45 sekònder pa duna nan opinion. Bon, nan ta bisa infielidat. Ami ta bisa, si bo wak bon ántes, hende ora nan bai guera, ta hòmber so ta bai guera. Anto si si kada hende ta fiel, bo nashon ta muri. Keme ami ta mir'é, ok, manera e mòslenan tine, si un hòmber tin sèn, hopi sèn, ami ta mira e e por kria mas ku un muhé, dikon no? Ami ta mira asina ei. Pasobra e ora ei bo nashon, kòrda bon, wak, kòrda bon, ántes ora hende bai guera, no, bo mester Silencio por yega favor pa seki meneer por caba otro duna su ke opinion. men ke men ku spada bringa, anto ke men hopi hòmber ta muri, anto bo nashon ta muri. Dies sekonden. Wak e den Beibel so, kada hende ta tin mas ke men, Dios a bisa esunnan di misa mester tin un muhé. Pero si bo wak bon, David ta tin hopi muhé. Rei Solomon ta tin hopi muhé. Danki, Hasta ora David meneer. ta bai muri, nan a bin ku muhé yòn pa reviv'é. Danki, meneer. Oké, si meneer ta stand by na e microfono, mi ta duna señora Nifa e oportunidad y despues meneer ta haña e oportunidad. Wel bon, señora Nifa tin cu bin bij, meneer ta na turno. Sí, awenochi eigenlijk, bonochi. Awenochi mi a buta atencion riba diferente topiconan cu ken ponencianan ta bita ripara cu hopi di nan ta bay den un manera negativo riba hende homber, pero tal tal vez ta pasobra nos tambe a worde educa inconcientemente pa no celebra hende homber, no duna su respet. Anto hopi kos ta keda pasa ku ta keda pasa ku maske ki nos bisa over di hende hòmber ta iresponsabel en realidat nos mes a krea situashon. Na mi na mi sera asina aki. Na na Merka ta tin un un tèst ku ora si ku nan a bota dos aktor den un den un parke. Anto nan laga e mucha hòmber bati e mucha muhé push'el chok'el hasi diferente kos anto tur hende ku a pasa a stòp nan a intervení. Despues nan a kambia e ròl kambia nan a laga e hende hòmber laga e hende muhé bati e hende hòmber. Anto shen pa sin shen sikuenta hende a pasa forbei gewoon sin hasi nada, inklusiv polis. Anto nan a para nan, nan a puntra nan, dikon bo no a intervení? Anto tur hende bisa asina aki, pasobra kasi sigur el a hasi algu. Danki meneer. Señora Nifa. Ok, mi ta kere den e caso e locual cu meneer Edward a reacciona riba dje aworati. Si ta e hende homber ta esun den e relacion, no, anto e hende muhe cu ta corta orea cune no ta den un relacion, ta e hende homber ta corta orea. Bisando esei, mi ke bai bek riba e ponencia, pasobra e ponencia ta wordo parti den diferente area. E ta parti papia over di e aspecto cultural caribense. Ami ke bai un tiki mas af leu, mi ke wak e parti di e cosa ke a wordo hereda, inculca den e cultura, anto el a sigui traspasa pasobra no ta sa con cambi'e. Dies secondo. E parti biologicamente y humanamente, locual cu ta separa hende for di bestia ta e hecho cu bo por scohe si bo ta acciona riba e impulso cu bo ta haña ey. Ok, si tabata señora Nifa, meneer Anthony bo tin cu warda djis un rato esaki, si, si, pasobra nos tin un persona na microfono. Dal bai, yoncuman. Ami di un hoben, ami kier a bisa na e muhé plus e hòmber, fe ora bo pone Dios den bo bida, ku bo tin rèspèt di dje, ruman, bo ta bai pa e fieldat. Enton nada por stroba bo, pasobra Dios ruman ta asina fuerte ku e rèspèt pa e ta krese den bo ku e Dios ei bo no ke faya kuné. Esei so mi kere bisa. Ok. Danki Yonkman. Meneer Anthony Correa. Mi kier a reacciona riba loke señora Ninfa a bisa. E ponencia of e reaccion cu bo ta tin over di hende muhe. Wak, manera publico, un un miembro di publico a bisa hoy, ora nan mira un hende muhe ta bati un hende homber, ta pasobra e hende homber a haci algo. Henter un stigmatisacion tin su tras. Nunka bo ta para kietu ku si e hòmber a hasi el mes, ku ken el hasi el ku un hende muhé. Dikon e hende muhé a aseptá? Bo no ta trigger uit over di esei. Bo ta stigmatisá e hende hòmber, bo ta point riba e hende hòmber, anto e hende hòmber ta esun ku ta karga tur e kastigu. Pasobra e hende muhé a wòrdu obligá supuestamente pa ta infiel. Ok. Señora Nifa, bo ta na palabra. Mi no ke drenta den e parti di si el a obligá òf no. Tur hende tin eskoho, nan ta skohe. Ok. Manera meneer mes a bisa algun ratu pasá, aparentemente den e konteonan tin mas hende muhé ku tin hende hòmber. Esei ta nifiká ku hende muhé tin, si nos ke papia over di el pakiko, hende muhé tin un nesesidat ku no tin ekipo pa suplementá. Nan teoria ta skohe pa hasi uso di lokual tin Dies disponibel. sekondo. Ok. Mi ta wak meneer Rigobert Jacobs, bo opinion. Di djis kòrtiku. Si un hende muhé sa ku un hende hòmber tin su hende, dikon ora e hende hòmber aserk'el, anto kila bis'é, Ey, mi tin mi hende, e ta bisa no. E ta bisa sí, anto e ta bira tòg un infiel tòg. Mi por bisa no fi kuminsamentu anto bo sa ku e ta bira infiel. Ta e muhé mes ta buta e hòmber ta keda riba dje, keda riba dje, el a bira un kos. Anto dje problema ei ta bes ei tin tantu Dies mucha sekondo. ta keda nanse, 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 nanse. Anto e nan e problema ta bin entre mama i tata. Ah no, bo ta tin bo muhé. Tur eseinan, tur e tur e ròl ei ta bini. Dus ami ta mira e muhénan ku mester kuminsá bisa e hòmbernan, oye, bo sa kiko? Bo tin bo tin bo muhé, mi no ke tin nada ku bo. Ya e kos no ta bira infiel mas. Danki meneer Rigobert Jacobs. Ok, ah, mi ta, mi ta wak mi hende muhernan den publico, mi ta wak esnan den panel, enton mi ta mira man di señora Josephine y tambe señora Nifa. Ok, señora Josephine. Riba e parti di infiel, mi pregunta ta, ta ken ta hasi e prome paso? Ami no. Sí, pero esei ta cosa, ken ta hasi e prome paso? Un hende ta inicia e infiel, fiel, infidelidad aki. Ok. Na otro banda, e parti di cambio, manera a bini dilanti den e ponencia, ami ta bisa por trece cambio, of lo por trece cambio. Di e parti di e edukashon na kas, e ehèmpel ku bo ta haña, norma ku balornan, e formashon kristian, pero tambe loke ta hopi importante, un konsenshi di kiko ta malu i kiko ta bon i skohe konsientemente. Ok. Danki señora Josephine Betrian. Tur dos ta kuminsá ku B tambe. Señora Nifa. Ke bo ke bai pa e publico? Tampoco mi ta dirigi. Um, publico. Um, bonochi, mi kier a reacciona riba e yoncuman cu a papia hoy tocante di um, con e hende muhe tin cu siña bisa no. Um, mi ta kere bo a generalisa hende muhe pasobra um, no ta tur bia e hende muhe ta ha erop in. Anto mi no ta kere cu bo mester culpa e hende muhe so pasobra e hende homber mes ta dal e prome stap Di aserka un un hende muhé siendo ku bo sa ku bo tin un hende den banda òf ku bo ta kasá òf ku whatever. Abo mes ta konsiente di bo desishonnan ku bo ta tuma. Si bo sa ku bo tin un persona, konta ku praktiká fieldat. Konta ku si tin un problema, gewoon Dies sekondo. papia ku e persona anto yega na un solushon. Dikon bai busk'el afó? Pensa promé ku aktua, pasobra akshonnan tin nan konsekuenshanan. Anto hopi bia bo san komo hende hòmber en general no ta para ketu na esaki. Oké. E danki juffrouw. Awor si? Si? Dal bai. Wak, mi ta kere e e totalidat di infidelidat infidelidat ta kuminsá na kada hende ku ta partísipe. Ok? I e ta mará tambe na e echo ku nos no ta realisá e importansia ora bo skohe pa bo frei un hende, ya? Nos ta wak, nos ta wak e parti di matrimonio, bo ta bai misa, bo ta hasié dilanti Dios, pero ora bo a skohe pa frei hende tambe Dios ta tente la wak. Freimentu ta e promé paso pa bo yega na Dies sekondo. matrimonio. Anto esei dia nos realisá, biba konsiente di esei, kada hende e ora ei lo tin ku bai bèk na su mes pa ami para tras di e desishon ku ami a tuma. No matter ken a trigger mi ifó, ki bon bala e peiki ei ta ta, mi ta tin, mi tin un ku mas kohe den kas, wak, bai kas, papia, si. Danki juffrouw Nifa. I mi ta wak i nan mi tin un persona ora e ok si ok esaki ta bira e laste ronde pa e ponencia aki nos ta bai pa e publico caba mi ta bai pa meneer Rigobert Jacobs meneer Anna Martin i despues meneer Edward Joseph tal bai meneer. Ok mi ke subraya e manera i su ponencia pero mi ke bisa si nos como hende grandi realisa cu tin un problema den nos comunidad di sexualidad Parotin. Anto nos tin ku ban kuminsá eduká nos yunan. Eduká nos yunan siña e hòmber apresiá e sekso opuesto, siña e muhénan apresiá e hende hòmber i bèrdat no stigmatisá tur hende hòmber. Pasobra no tur hende hòmber ta mesun kos. Meskos ku no tur hende muhé ta mesun kos. Nos tin ku kuminsá mira kada hende riba nan mes. Dies Mi tin sekondo. 35 aña kasá, mi no tabata nunka infiel. I lo mi no ta nunka tampoko. Ok. Pasobra mi tin Kristu. Danki meneer. Ta wak di mi panel, meneer Rigobert Jacobs. Mi ta masha kort, mi ta hopi yòn tambe. Pero laga, laga, laga bo ta asina aki. Bosan, na nos bisa tin hopi hende grandi aki den. Bosan sa for di ken nos a siña e infielidad ei? For di nos vooroudersnan. Dus e vooroudersnan mester a duna nos voorbeeld. Ta p'esei nan mester a duna voorbeeld pa e kosnan no sigui pasa. Pero ta dor ku nan tabata hasi, anto ku nos ku ta biniendo no sa mihó, nos a sigui vòlg nan. Dies Ta sekondo. p'esei nos no sa mihó. Anto bo ta skohe, bo ta mira esei antes esei bo tin ku Esei bo ta mira, esei bo ta sigui hasi. Dus, e fout aki semper tabata di nos voorouders i na Kòrsou nos tin hopi tabú. Hopi kosnan keda skondí, enton nos ta kier sa semper ke kos ta bon, pero en tabata bon. Ok, danki meneer Rigobert. Ok, mi tin ku anunsiá e tres último opinionnan pa awenochi, kual lo ta meneer Anna Marten, kaba meneer Edward Joseph i despues señora Josephine Betrian. Bon, nos ta papia over di infieldad, pero mi ta kere nos ta lubida nos ta hopi bia egoisto, no? Si bo ta infiel ta uno, si bo ta infiel anto e señora ta na esta ta yega na estado si ta dos. Tin tin varios nivelnan den infieldad, esei djis mi ke bisa, bo por yega for e punto religioso, bo por yega por e motibo moral, bo por yega for e punto di responsabilidad, etcetera, etcetera, pero nos ta menciona hopi cos, pero mi ta duda nos ke men tur mesun cos. Dies Esei secondo. mi ke bisa. Ok. Meneer Edward Joseph. Sí, pa mi, mas sali ora i a duna kuater of tres kaso konkreto pa mustra konkreto kaminda No ta e hòmber so ta infiel. Dikon? Pasobra semper bo ta weta ta tira kos riba e hòmber so. Manera awor mi ta tende, si, te hòmber a dal e promé stap. Tende, mi bira awor ke, ey, dushi, mi ke bo. M'a dal e promé stap. Si e bisa sí, ora e kos por sosodé. Pasobra e por ninga tambe. Pero aparentemente, un ta importante si wak si e tambe No a bisa no a bai di akuerdo. No, tama dal e promé stap. Ki mi ke bisa Dies kesei? sekondo. Semper ta manera, no opstante kiko nan dos a hasi, ta e hòmber. Danki. Ok. Señora Josephine Betrian, ultimo opinion pa awenochi. No, señor Aníbal, lo bo no pa mi beurt mas. Esaki ta mi di dos ultimo a kaba. Señora Josephine Betrian. Ok, ami kier a cheese coat Mi no ta kòrda tur e palabranan eksakto, pero Rudy Plata e tin un kanshon ku ta bisa, Ai babai balet, mi ta kere ta kambia boso ya pa bo keda slank. Anto e ta sigui kanta un par di kos i bisa, Pero mi dushi, mi stima bo, pero e otro ta mihó. Ok. Simplemente. Ku e palabra, e e teksto di señor Rudy Plata den boka di señora Josephine Betrian, nos ta laga nos debate te akinan i nos kuerpo di konklushon lo retirá pa un breve momento i nos modelo lo eskoltá nan kaminda nan lo bai sera e anochi ku nan konklushon i trese esaki pa boso. Mientras nan ta hasi esei, lo bai tin un receso chikitu. Ami wak mi cuerpo, lo bai tin koi come pafó? Lo bai tin cos di bebe. Koi come caba. Pues, por pasa pafó pa tuma algu pa refresca, mientras tanto nos ta warda e cuerpo di conclusion. I resolushon. Ok, mi ta mira miembronan di panel ta saliendo pafó. Manera bo a komprendé, e konklushon i resolushon lo ser tresé den e bos di señora Jean Henriquez. Promé ku Jean trese e konklushon, mi ta kere pidi un diskulpa pa señor Hensley Koeiman. E mester a bai kumpli ku su responsabilidat komo tata dor di buska su yunan. E ta pidi su diskulpa pa su retiro trempan. Señora Jean Henriquez. Danki. Bon nochi tur hende. Ponensia unu. Un yu ku lanta sin su tata pa gui'é ta lanta komo un yu inkompleto. Ah, mi tin ku bisa si mi lubidá un kos, mi otro koleganan ta suplementá esei. Oke, un mayoria ta di akuerdo di ku e ponensia pasó kaminda dos hende a prokreá un yu i falta un, e situashon ta ku e yora e yu su situashon ta inkompleto. Mientras tanto un minoria a kuestioná en todo kaso e palabra inkompleto pa diferente motibu. Unu ta, inkompleto ta manera un hende ku a keda ku un desabilidat, mientras tin hopi mucha ku a lanta den nos sosiedat sin tata, sinembargo nan a logra den sosiedat. Si bo usa tambe inkompleto den un realidat na Kòrsou ku tin un grupo grandi di di hende ku ta lanta sin nan tata, bo ta bisa ku un mayoria di e sosiedat aki herederamente ta inkompleto. Tambe a bin dilanti mihó en bes di bo usa inkompleto bisa ku tin un bashí. Tambe a bin dilanti ku por ta ku no tin un tata biológiko, pero e tata biológiko a keda remplasá pa un tata no biológiko. Un otro punto ku a bin dilanti ta ku por ta ku bo por lanta den un grupo kamin di hende hòmber bou di otro, por ehemplo un skol di hende hòmber, di mucha hòmber, anto yori huntu bo ta siña siña tokante e responsabilidat di tata. Des e meneer, por ehemplo, na skol ta bira e role model i ta yena e bashí. Un kos ku a sali si bon dilanti ta, vooral den públiko, kiko ta hasi ku e hóben, e hende ku tin e bashí di no a konosé su tata i esei no a keda kontestá. Ponensia dos ta bisa ku tata ku no kuida su yu emoshonalmente i o finansieramente no tin derechi di tin kontakto ku su yu. E mayoria ta kontra i i algun persona den e panel a relativá e ponensia. Pasobra na promé lugá e ponensia ta kontradiktorio. Paso por ta cu e tata no por contribui financieramente, pero for di e momento cu el a busca e contacto ya caba nos por papia di un relacion emocional. Tambe bin dilanti cu den e ponencia aki kico ta mas importante? Ta mas importante e derechi di yu. Tambe mester relativa den situacion cu tin caso Ekstremo, kaminda e tata por ta un peliger pa e yu i pa e edukashon di e yu. Anto tambe bin dilanti ku asta den un situashon di kaminda e situashon ta den peliger pa e yu, por ehemplo e tata ta den prison, por krea un situashon si di mediashon. Si nos wak ponensia tres, tokante leinan antikuá, un mayoria ta neutral. E si ta bin dilanti ku e lei ta pone responsabilidat demasiado serka e hende muhé i esei ta kita e responsabilidat di e hende hòmber. I e tambe ta bin dilanti ku e lei ta mas bien dirigí riba e yu pafó di matrimonio. Mayoria hende ta di akuerdo ku e lei mester kambia den direkshon ku e di e derechi di e mucha pa loke ta paternidat, pa e sa ta ken ta su tata. Si nos wak ponensha kuater tokante infielidat di hende hòmber, a si e palabra ta un tiki difísil, pero bueno. Globalmente ora nos papia di hende infiel, bo ta haña rònt mundu i e ta mesun bieu ku mundu. E ta sosodé tantu serka hende muhé komo hende hòmber. I e por kambia, no ta un kos ku ta den naturalesa di hende. Tin hende a bisa dilanti, e ta sosodé pasobra nos a siñ'el di nos avochinan, di nos grandinan. Anto el a sigui pasa histórikamente di generashon pa generashon. Tambe bin dilanti ku ora nos ta papia di infiel, nos mester tene kuenta ku tin graduashon den e responsabilidat tambe di infiel i e konsekuenshanan. Bo por ta infiel, un hòmber i muhé, pero asina a bini e hende muhé ta na estado, nos tin un otro dimenshon ku nos tin ku papia over di dje. Tambe ku tin hopi di e panelistanan a trese dilanti e stigmatisashon di hende hòmber, anto i tambe den públiko a bin dilanti hende hòmber no a keda eduká pa respetá hende hòmber i selebrá e ser hende hòmber. Pero en general tambe bin dilanti ku e fenómeno aki tambe tin di haber hopi ku kiko ta nos normanan i balor i kon nos ta bibi nan. Danki. Ta tin kos ku mi a lubida? No? Ok, danki. Danki na señora Jean Enriquez i tambe henter e panel di konklushon kual ta forma parti dor di señora Jean Enriquez, señor Edward Reineta, Edward, Edward of Eduard? Eduard Reineta i señora Morena van Grieken. Un aplauso tambe pa nos panel di konklushon. I di e sistema, di e, di e manera aki nos ta finalisá nos anochi. Mi ta kier a gradisí tambe tur nos panelistanan, Meneer Anthony Correa, Aplauso por favor. Señora Nifa, señora Josephine Betrian Konesh, meneer Jursley Pisas, meneer Rigobert Jacobs, meneer Anne Marten de Vries, tambe meneer Hensley Koeiman ku mester a retirá i tambe meneer Jair Antonia, señora Josephine Bakhuis, meneer Edward Joseph, señora Lucille Alberto i tambe meneer Calvin Varla. Tambe nos kier a gradisí e organisashon i e iglesia di Iglesia Gracia Abundante pa duna nos e espasio pa nos por ta akinan tambe awenochi. Pues un aplauso pa e espasio ku nos a bin ta haña asina bunita i asina friu. Tambe nos kier a gradisí Task Force Nation Building kual tabata Hendenan ku a yuda organisá e nochi aki, kual ta forma parti di, sorry, kual ta formá dor di Bos Hubentut, Sindikato, Kas di Kultura, Minister President, Ministerio di Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar, Ministerio di Enseñansa i Dienst Communicatie en Voorlichting. Oké, aplauso pa esei tambe. I asina aki nos yega na final di e debate kual tabata tin komo tema responsabilidat di tata i tambe komo meta pa konhuntamente debatí i diskutí pa yega na puntonan di enfoke i tareanan pa traha riba dje de en konekshon ku e ròl di hende hòmber komo tata den nos komunidat. Gradisí nos públiko pa por a partisipá i tambe ta ei presente. Un aplauso pa boso mes. Mi nòmber ta Benjamin Martes i mi tabata boso moderadó pa awenochi. Pasa felis anochi i bon ora di kaminda.